די וואכעדיגע סדרה ליינט מען די הפטורה. וארבעה אנשים היו מצורעים פתח השער, איינער פון די איז געווען גיחזי, אין די הפטורה פון פרשת תזריע שטייט אזוי. ס'איז געקומען צו גיין נעמן, די גענעראל פון די קעניג פון מלך ארם, איז געווארן קרעציג. איז ער געקומען צו גיין צו אלישע, ער זאל אים געבן עפעס א ברכה, עפעס א עצה וואס ער קען טון אויסצוגעהיילט ווערן. האט אים אלישע געזאגט, דו גיי אריין אין די ירדן, טובל דיך זיבן מאל, עסטו ווערן געזונט. שטייט אין די תורה ויקצוף נעמן וילך. האט זיך מורא'דיג אויפגערעגט, אויף דעם בין איך געקומען צו פארן דא צו א רבי, ער זאל מיר הייסן זיך גיין טובל'ען דא אין די ירדן? הלא טוב אמנה ופרפר נהרות דמשק, איך האב גענוג טייכן וואו זיך צו גיין טובל'ען, וואו זיך צו גיין באדן, אויף דעם בין איך געקומען צו גיין דא צו א רבי, ער זאל מיר גיין זאגן איך זאל מיך טובל'ען אין די ירדן? געווארן זייער ברוגז וילך בחימה. אבער האבן זיינע באדינערס געזאגט, יו אנדערסטענד? האבן זיינע באדינערס אים געזאגט, אבי, דבר גדול הנביא דיבר אליך, הלא תעשה. פאלג א צדיק. האט ער געזאגט, גיי טובל דיך אין די ירדן, וואס קענסט קענסט דערלייגן, גיי טובל דיך. אף כי אמר אליך רחץ וטהר. שטייט אין פסוק איז ער געגאנגען און האט זיך גע'טובל'ט אין די ירדן זיבן מאל, אזוי ווי אלישע האט אים געזאגט, קומט ארויס ער האט באקומען א סקין א הויט אזוי ווי א בעיבי, זייער א שיינע הויט באקומען, די גאנצע קרעץ איז אראפ. איז ער צוריק געקומען צו אלישע און ער האט אנגעפאנגען צו דאנקען, יעצט זע איך אז דו ביסט אזא גרויסער צדיק, איך מוז דיר עפעס געבן געלט, איך מוז דיר עפעס געבן. האט אלישע געזאגט, איך דארף נישט גארנישט, איך דארף נישט קיין געלט. גערעדט צו אים פונעם אייבערשטן, און נעמן איז זיך אוועק געגאנגען. אלישע האט געהאט א גבאי גיחזי. גיחזי האט געמאכט א חשבון, מען קען דא מאכן אפאר דאלער, לאמיך גיין צו אים און זאגן אז דער רבי דארף יא געלט. ער איז אים נאכגעלאפן, ער זאגט אים דו ווייסט, ער האט טאקע נישט געזאגט, ער איז אהער מיט אהין, האט זיך געשעמט, אבער עכט איז מיר זייער געדרוקט דא די מוסדות, מען דארף אפאר דאלער. נעמן איז געווארן זייער איבערגענומען, וואס איז די שאלה? איך האב מיך געראטעוועט דאס לעבן, האט אים געגעבן א גרויסע סכום געלט. איז גיחזי האט צוריק געקומען צו אלישע, האט אים אלישע געזאגט, די גאנצע קרעץ וואס איז געווען אויף נעמן, זאל ארויפגיין אויף דיר, און דאס איז די הפטורה וואס מען ליינט, פרשת מצורע וארבעה אנשים היו מצורעים פתח השער, איינער געווען פון זיי גיחזי, פלעגט מוהרא"ש ארום רעדן, פרשת תזריע מצורע, צוויי זאכן וואס מען זעט פון דעם, איינס, וואס דער רבי זאגט, דער רבי, ס'איז געווען א שטיק צייט ביים רעבן, וואס דער רבי האט געטיילט תיקונים. ס'איז א שיחה. ס'איז געווען אמאל וואס דער רבי האט געטיילט תיקונים, איז געקומען דער רבי געגעבן א צעטל פאר יעדן איינעם, דארט איז געשטאנען וואס דו דארפסט טון די יאר. איינעם איז געשטאנען דו דארפסט פאסטן די דריי טעג אינעם יאר. איינעם איז געשטאנען דו דארפסט פאסטן מאנטאגס פונעם יאר. געווען אמאל איינער געעפנט דעם צעטל און ער האט געזען דארט עפעס זייער א גרינגע תיקון וואס דער רבי האט אים געגעבן. איז ער געגאנגען פרעגן די רבי, איך פארשטיי נישט, דאס איז מיין תיקון, ווייס איך, דער רבי ווייסט דאך וואס איך האב צוזאמגעזינדיגט, און דאס איז מיין תיקון. האט דער רבי געזאגט דאס די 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 מעשה פון אלישע. נעמן איז געווען קרעציג, ער האט געהאט אזא מחלה נעבעך, ער איז געווען קרעץ פון קאפ ביז פיס, און ער קומט צום צדיק, און דער צדיק זאגט אים, קוק אהער, טובל דיך דא אין די ירדן זיבן מאל, און האט ער געלאכט, משוגע מטורף, איך האב בעסערע בעדער, איך האב בעסערע טייכער, איך האב בעסערע פלעצער וואו זיך צו גיין באדן, איך דארף איך קומען זיך טובל'ן אינעם גרינעם ירדן? האט מען אים געזאגט, קוק אהער, א צדיק האט דיר געזאגט, פאלג, אפילו דו פארשטייסט עס נישט. דאס האט דער רבי גערעדט צו אנשי שלומינו, אסאך מאל א מענטש מיינט אז ער האט אזוי געזינדיגט, און ער דארף יעצט איך ווייס וואס טון, און דאס אליינס, די פרומע יצר הרע, לאזט אים נישט צוריק קומען צום אייבערשטן, ער טראכט צו זיך, דו ווייסט וואס איך דארף יעצט טון? איך דארף מיך הרג'נען. איך האב געהערט פון דא דא א הצלה member מייקל, זאגט ער מיר אמאל איז אריינגעקומען א call אז איינער איינער עפעס ברענט ערגעץ אין א הויז, קומט ער אריין אין שטוב, זעט ער נעבעך ווי א מענטש, נעבעך א חסר דעה, א משוגענער, אלע זענען משוגעים, זיצט אויפן gas range און ער ברענט זיך. ער האט נעבעך געזינדיגט אין עבירות און ער האט זיך נישט געקענט ליידן, וואס דארף ער יעצט טון? ער האט זיך האט זיך געברענט, עס מוז אריינקומען, עס האט געשמעקט פון א פון א grill, געשמעקט פון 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 האר קודם כל, אלע האר פונעם גוף, און ער איז געווען אפגעברענט שוין, א מענטש טראכט צו זיך, איך דארף זיך יעצט פארברענען, איך קען זיך נישט ליידן, דו ווייסט מיין גוף איז אזא טמא'נע גוף, איך הלוואי ווען איך קען מיך אויסטון מיין גוף און איך ווייס נישט ווי עס הייסט אריינווארפן א וואסער און באקומען עפעס א נייע גוף און עפעס א קטן שנולד און יעצט אנהייבן צו דינען דעם אייבערשטן און א מענטש מיינט אז עפעס איך ווייס נישט וואס ער דארף טון כדי צו קומען צום אייבערשטן און דאס איז זייער שווער פארוואס א מענטש זאל נישט זאגן תיקון הכללי יעדן טאג. דער רבי האט געזאגט, עס שטייט אין ליקוטי מוהר"ן, עס שטייט אין ספר המידות אין שיחות הר"ן אין חיי מוהר"ן נאכאמאל און נאכאמאל, אז א מענטש זינדיגט אין פגם הברית זאל ער זאגן די 10 קאפיטלעך תהלים, תיקון הכללי, דער רבי זאגט אז אסאך צדיקים האבן געוואלט אראפברענגען א תיקון אויף דעם, א טייל זענען געשטארבן פאר זיי האבן נאך געקענט אפילו אנהייבן זען ווי די תיקון ליגט, א טייל צדיקים האבן שוין יא אנגעפאנגען אבער אינמיטן זענען זיי נסתלק געווארן, אבער איך האב אויסגעפירט און איך וועל אויספירן, דאס איז די תיקון, אבער וויבאלד איך האב עס געזאגט צו זאגן וועט זיין זייער שווער. און ווי שווער איז צו זאגן 10 קאפיטלעך תהלים? ווי שווער? פרעג א אינגערמאן. זאג מיר, דו גייסט אין בית מדרש צופרי, טוסט אן טלית און תפילין, ווי שווער איז צו האלטן א תיקון הכללי אין טלית בייטל? א תיקון הכללי קענסטו דא קויפן א הדפסה פאר 10 סענט, א תיקון הכללי, האלטסט עס אין טלית בייטל, און איך טו נישט אויס טלית און תפילין פאר איך זאג די 10 קאפיטלעך תהלים, אזוי האב איך א תיקון הברית. דער רבי זאגט ס'איז מסוגל פאר פרנסה, מען שטייט אויף צופרי און מען וויל לויפן מאכן געלט, איך קום צופרי האב איך א ווייטע וועג צו walk ן פון ישיבה, walk איך דורך די highway, איך קוק אראפ יעדן צופרי, דער אייבערשטער האט געמאכט אזוי די וועלט אז מענטשן פארגעסן וואס איז געווען נעכטן, מען קען זיך נישט רירן, ס'איז געפאקט, trucks, trailers, היינט, מענטשן זענען אויפגעשטאנען אזוי, היינט גייט מען מצליח זיין. היינט גייט מען מאכן געלט, ביינאכט איז צוריק ליידיג, שוין מענטשן זעען ס'איז נישט פאר מיר, מען גייט צוריק שלאפן, מען צוקריגט זיך ביינאכט, אלע צרות אינדערהיים, מען טענה'ט זיך, העי וואס וועט זיין, וואס וועט זיין, וואס וועט זיין, בכלל ביינאכט איז זייער א, יעדע זאך, יעדע discussion אינדערהיים, מאן און ווייב, מען וויל עפעס פועל'ן, מען וויל עפעס אויספירן, איז בעסער אז מען לאזט עס איבער פאר צופרי. ס'איז סתם א עצה טובה קא משמע לן. א זאך וואס מען וויל עפעס פועל'ן, מען וויל עפעס, איך ווייס, איך וויל פארן אויף אומאן, צו איך ווייס איך וויל מיינע קינדער מחנך זיין אזוי ווי דער רבי האט געוואלט, איך וויל שיקן מיינע קינדער אין צום רעבן. וואס וועט זיין און וואס וועט זיין ביינאכט? דער רבי זאגט אין סיפורי מעשיות אז די נאכט האט געפרעגט די טאג פארוואס ווען דו קומסט אן האב איך שוין נישט קיין נאמען, מען ווייסט שוין נישט פון מיר. ווייל צופרי אקעגן די טאג פלעגט מען הערן א מורא'דיגע געלעכטער, און דער רבי זאגט חא חא חא, אזוי אריינגערינגלט, און די נאכט פרעגט דעם טאג פארוואס צופרי מען ווייסט שוין נישט פון מיר. זעט מען א אינטערעסאנטע זאך, פשוט, איך רעד נישט פון סודות התורה וואס ליגט אין די מעשה, פשוט. אסאך מאל ביינאכט פאר מען גייט שלאפן קען מען זיצן און שפעקולירן, וואס וועט זיין, וואס וועט טאקע זיין, און ווי מיר האבן פרנסה, מען דארף אוועקלייגן געלט, און וואס וועט זיין, ס'איז דאך נישט קיין תכלית אזוי אהין מיט אהין און אהין מיט אהין, אבער צופרי, אלעס מסודר, ס'איז נישטא קיין דאגות, ס'איז נישטא קיין phobias, סתם phobias קען א מענטש האבן ביינאכט, וואס וועט זיין, אפשר זיין א פייער, און אפשר אפשר וועלן קומען גנבים, און אפשר זיין א מלחמה, און וואס טוט מען דא, און וואס וועט מען טאקע טון, א מענטש ליגט אין בעט און ער חלומ'ט זיך, און דער רבי זאגט אמאל קען א מענטש ליגן אין בעט און מאכן א גאנצע מעשה אויפן שכן, ער דארף א טובה אין די driveway דארף ער מארגן קענען צוקומען עפעס אריינטראגן עפעס א סחורה וואס קומט אן, און ער וויל די שכן זאל רוקן די קאר, און איך אים בעטן צופרי וועט מיר זאגן ער וויל ער וויל עס נישט רוקן, פארוואס זאל ער נישט וועלן רוקן די קאר, איך בעט דיר דאך א טובה, און ער טראכט און ער וועט זיכער נישט וועלן, און איך אים זאגן. ס'גייט דיך אן אפאר מינוט, רוק דיין קאר, איך וויל דא דורך גיין, און אדער רוק אוועק די carriage, איך דארף דא ארויף גיין, און עס איז נישט קיין עסק, און צופרי טרעפט ער אים, און זאגט איך דארף נישט קיין מוחל טובות, מוחל טובות, יא וואס וואס גייט פאר, מאך דיך נישט בא'טעמ'ט, דו ווייסט אלעס, ווייסט וואס דו ווילסט, ער ווייסט טאקע נישט, ס'איז מעשה בכל יום, ס'הערט זיך אזוי שיין ווי א געלעכטער, און איינער האט געמאכט א ניגון אויף דעם, א גאנצע חלום, א מענטש וויל בארגן א גראז שניידער פון יענעם, שנייד דיך אפ דיין קאפ מיט דעם, איך דארף עס נישט האבן, יענער פרעגט אים וואס, פרעג נישט וואס, ס'איז גוט. ער איז אזוי איינגערעדט אין זיין קאפ מיט א מעשה, גיי פרעג אים, יענער וועט זיכער מסכים זיין, אבער אזוי איז א מענטש negative ביינאכט, אלעס, דאס איז די צייט פון די שדים, די צייט פון די קליפה, שטייט מען זאל זיך נישט דרייען ביינאכט אויפן גאס, ווייל דעמאלטס איז די צייט וואס איז אזוי אנגעצויגן, ס'איז אזוי שווער, ס'קומט צופרי איז אלעס מסודר, ס'איז בכלל גוט אז מ'וויל עפעס דורכקומען, איז זייער א. א גוטע צייט צופרי. פארוואס זאל א מענטש נישט וועלן זאגן די צען קאפיטלעך תהלים? יא, דו ווייסט וואס איך דארף, איך דארף תשובה טון, ווען איך דארף תשובה טון דארף איך אוועק פארן, איבערלאזן יעצט מיין ווייב און קינדער, און אוועק פארן ערגעץ אין א מדבר, און גיין אין קאלטע מקוואות, ניין, טו קלייניקייטן, ווייסט, דער רבי זאגט תיקון הפגם הברית, תיקון הברית גיי אין מקווה, טובל דיך, דארפסט נישט גיין קיין קאלטע מקווה, דארפסט נישט גיין אין א מסירות נפש, גיי אין מקווה, טונק דיך איין צופרי, אויף דעם איז אויך אזא יצר הרע אויף דעם, וואס וועט שוין זיין, און וואס וועט שוין זיין, אדער זאגן צען קאפיטלעך תהלים, צען קאפיטלעך תהלים, לויפסט דיך מאכן פרנסה צופרי, היינט גייט מען מצליח זיין, נו לייג צו צו דיין ביזנעס נאך אפאר מינוט, צען קאפיטלעך תהלים, נעמט אפאר מינוט, מענטש זאגט פאר זיך די צען קאפיטלעך תהלים, האט דער רבי געזאגט אז א מענטש גלייבט נישט אין א צדיק, מענטש גלייבט נישט אין א צדיק, ווייל. דאס איז די פאר קלייניקייטן, די פאר נקודות טובות, ווייל עס איז שוין לאנג געהאלפן געווארן, וואלסטו געהאט א תיקון אויף דעם, און דאס אליינס דארף מען זיך מקבל זיין יעדן צופרי, טו אן טלית און תפילין, איך דאווען שחרית, איך זאג די צען קאפיטלעך תהלים, איך זאג די תיקון הכללי און איך גלייב אין רעבן, און איך וועל האבן א תיקון, איך וועל אלעס פאררעכטן, און איך וועל האבן פרנסה, דער רבי זאגט מען זאל זיך גיין טובל'ען אין מקווה, איך וועל גיין כאפן א טבילה אין מקווה, רבי נתן האט געזאגט אז ווער ס'גייט אין מקווה, עט אלעס, עט האבן א תיקון, עט אלעס פאררעכטן. נו, איז איך ווייס איך בין א מפונק. נו, גיי כאפ א shower נאכדעם. יא, אבער שטייט אין שולחן ערוך אז מען טאר נישט גיין אין shower נאכן מקווה. דאס איז ווען א מענטש דארף גיין על פי תורה אין מקווה, על פי הלכה. אזוי האט די חכמים געמאכט א גזירה, ווייל ס'איז געווען די צייטן פון די חזל, איז געווען עפעס זייער זייער שמוציגע בורות, מענטשן פלעגן זיך אנווארעמען נאכדעם א וואנע, און מען האט נאכדעם געמיינט, מען האט שוין אינגאנצן פארגעסן פון דעם, געגעבן א שפרינג אריין אין די מקווה, נאכדעם איז מען זיך געגאנגען אביסל באדן, האט מען געמיינט אז דאס איז שוין די מקווה. האבן די חכמים געמאכט א גזירה אז מען קען נישט גיין אין shower נאך א מען דארף א מקווה, יא אבער צופרי א מענטש גייט לתוספות טהרה און איז א מפונק, איז וועגן דעם זאלסטו נישט גיין אין מקווה, פיין גיי shower דיך אפ נאכדעם, איז די קלייניקייטן וועלן אראפ נעמען אלע קרעץ פון דיר, די קלייניקייטן אראפ נעמען אלע קרעץ פון דיר, האט דער רבי געזאגט אז ווער ס'וועט קומען צו מיין ציון אויף אומאן און ער וועט זאגן די צען קאפיטלעך תהלים אפילו אם עצמו וגברו עוונותיו ופשעיו. וועל איך אים א טובה טון, ביי די פאות וועל איך אים ארויסשלעפן פון שאול תחתית, נאכנישט געווען א צדיק פון זייט די וועלט שטייט זאל צוזאגן אזא הבטחה, אויב עפעס איז געווען אנדערע צדיקים וואס האבן געלאזט צוואות אז ווער ס'האט פוגם געווען אין פגם הברית זאל מען נישט קומען צו זייער ציון, און ווער ס'האט דאס געטון זאל נישט קומען צו זייער ציון, און דער רבי געזאגט יא, ביסט אראפגעפאלן, קום צו מיין ציון, און דער רבי גענומען צוויי עדות אויף דעם, וואלט דאך יעדע מענטש געדארפט גיין צום רבינ'ס ציון, איינמאל אין לעבן, איך מוז גיין צום רבינ'ס ציון. א מענטש טראכט ביי זיך, וואס איז שוין דאס? וואס איז דאס? דאס איז א תיקון? דאס איז סתם געמאכט אז מען מאכט זיך גרינג צו זינדיגן, זאגן מענטשן, רחמנא לצלן, פארקערט, מען מאכט זיך גרינג, מען פארט אויף אומאן, מען מאכט זיך, מען מאכט גרינג די גאנצע זאך פון תשובה. איז דאס די איין זאך וואס מען נעמט ארויס די וואך פון די הפטורה, אז ער איז געקומען צו אלישע, אלישע זאגט אים טובל דיך אין מקווה, ס'וועט אראפגיין די קרעץ. די צווייטע זאך זעט מען פון דעם, אז וואס וויל די גאנצע צדיק? וואס וויל אלישע? ער דארף געלט פון א מענטש? ער דארף נישט קיין געלט פון א מענטש. וואס וויל ער? ער וויל סך הכל אז דו זאלסט האבן א ישועה, דו זאלסט האבן א גוט לעבן. אסאך מאל א מענטש, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, סימן ל', ס'איז א לאנגע תורה, און ס'איז א טיפע תורה, אבער די ערשטע צוויי שטיקלעך, קענסט עס נאכקוקן. נעם, צייכן דיר אן די תורה, קוק אריין וואס דער רבי זאגט די ערשטע שטיקל, די ערשטע צוויי שטיקלעך. פארוואס קום איך צו א צדיק? וואס איז די גאנצע reason א מענטש גייט צו א צדיק? וואס גיי איך צו א צדיק? אז ער זאל מיך זעצן אויפן שויס, און מיך גלעטן, און שמייכלען צו מיר, און זאגן וואס? וואס זאל ער מיר זאגן? וואס גייט מען צו א צדיק? זאגט דער רבי, א צדיק איז אזוי ווי א דאקטער. א צדיק איז אזוי ווי א דאקטער. ווען א מענטש גייט צו א דאקטער, דער דאקטער שמייכלט עפעס צו א מענטש? וואס איז דער דאקטער? דאקטער נעמט ארויס א שטעכער, ער גייט יעצט שטעכן. וואס ביסטו געקומען דא? פארוואס? ווייל איך דארף א רפואה. יא, אבער ס'גייט דיך שטעכן. איך דארף אבער א רפואה, דו מוזט מיר אריינלייגן עפעס medication. יעצט גייט מען מיר דיך שניידן. אייבערשטער זאל אפהיטן. מוזט אריינקומען אין שפיטאל, לייג דיך אראפ אויפן בעט, מען גייט שניידן. וואס ביסטו געקומען? עס טוט דיך וויי. אבער מיין שכל זאגט אז איך דארף א רפואה, מיין שכל פארשטייט מער, מיין שכל איז מער ווי מיינע feelings, מיינע feelings וויל ארויסלויפן, לויף ארויס, לויף ארויס, מ'וועט דיך שטעכן, מ'וועט שרייען אויף דיר, מ'וועט דיך זאגן וואס צו טון, לויף ארויס, לויף ארויס, קום נישט! אבער די שכל זאגט אז איך וועל נישט קומען דא, און דער דאקטער וועט נישט שרייען אויף מיר, און ער וועט מיר נישט געבן א שטעך, און ער וועט מיר נישט אויסשניידן מיין שלעכטע זאך, וועל איך אוועקגיין פון די וועלט, וועל איך שטארבן. איך אוועק גיין פון די וועלט. פאריגע וואכעדיגע סדרה, זאגט רש"י, זאת החיה! זאת החיה! איין פשט זאגט רש"י אז משה רבינו האט אויפגעהויבן יעדן חיה און געוויזן, זעסט, די חיה מעג מען עסן, און די חיה טאר מען נישט עסן. נאך א פשט זאגט רש"י, זאת החיה, עטץ גייטס לעבן. זאגט רש"י קוק אריין אין מדרש תנחומא וועסטו שוין זען וואס דער מדרש זאגט. קומט א מענטש צום דאקטער, דאקטער טשעקט אים, דער דאקטער זאגט אים קענסט אהיים גיין. קומט א מענטש אויך מיטן זעלבן מחלה, און דער דאקטער זאגט אים געב אכטונג, אז דו וועסט דאס טון, אז דו וועסט עסן די סארט עסן, אז דו וועסט טרינקען די סארט טרינקען, דו גייסט שטארבן. איך פארשטיי נישט. פריער קומט מיין חבר און ער האט די זעלבע disease ווי מיר, די זעלבע מחלה ווי מיר, די זעלבע אנשטעקעניש ווי מיר, און דו זאגסט אים גיי אהיים לחיים ולשלום. און מיר זאגסטו דאס עס נישט און דאס טרינק נישט, ווייל דו גייסט שטארבן אז דו וועסט דאס עסן. זאגט אים דער דאקטער וואס פארשטייסטו נישט? דיין חבר שטארבט סייווי. ששש, זאג עס נישט אויס, ער שטארבט. נו, די פאר וואכן זאל ער עסן וואס ער וויל, ער שטארבט, ס'ווערט פערטיג. דו בלייבסט לעבן, אין דיר זע איך אן האפענונג, זאת החיה. דו, דו גייסט לעבן, זאגט רש"י, אידישע קינדער, ואתם הדבקים בהשם אלקיכם חיים כולכם היום, עטץ גייטס לעבן, זאג איך דיך, קוק אהער, אז דו וועסט דאס עסן, וועסטו נישט קענען לעבן, אז דו וועסט דאס טרינקען, וועסטו נישט קענען לעבן, אומות העולם, עס, פרעס, טרינק, זויף, וואס דו ווילסט, דו גייסט סייווי שטארבן, בלייבט סייווי נישט איבער פון דיר גארנישט. זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן סימן ל', פארוואס קומט א מענטש צו א צדיק? ווייל א צדיק איז א דאקטער, אזוי ווי איך גיי צו א דאקטער ער זאל מיר אויסהיילן, איך האב עפעס א שרעקליכע מחלה, און ווען איך קום אריין צום דאקטער ווייס איך איך מוז אויסשטרעקן מיין האנט און ער גייט נעמען שטעכן, איז דא מענטשן וואס האט מורא, צי צוריק דעם הענט, אבער דער דאקטער קוק אהער, איך מוז כאפן א שטעך, יא אבער עס טוט וויי, יא אבער עס וועט סאך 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 מער וויי טון אז דו וועסט נישט כאפן דעם שטעך, שוין, די test איז צוריק געקומען. אז מען דארף דיר יעצט עפעס אויסשניידן, איך וויל נישט, מוזט נישט, קום נישט. ביסט געקומען צום דאקטער, וואס ביסטו געקומען צום דאקטער? דאקטער וועט ארויסשניידן דיין געוויקס, און ער וועט דיר אפערירן, און די אייבערשטער העלפן וועסטו האבן א רפואה שלימה. די זעלבע זאך דארף א מענטש טרעפן א רבי, נישט איינער וואס שמייכלט אים, אוי באבעלע באבעלע באבעלע, וואס טוסטו? יא, טוסט אזוי פיין, טו טו ווייטער, גיי, שוין, זייער שיין. וואס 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 זאגט די צדיק? אז דו אז דו דאס און דאס טון וועסטו נישט האבן קיין לעבן. נישט איך, דו, איך וויל דיך העלפן. איך וויל דו זאלסט האבן א שטוב. איך וויל דו זאלסט וויסן וויאזוי מען פירט א שטוב. שטייט אין מדרש פרשת בראשית אויף די פסוק האט דער אייבערשטער באשאפן חוה. וועסטו נאכקוקן אלע אלע חזל, אלע זאכן וואס מען שמועסט אויס, עס איז זייער שיינע מדרשים, וועסטו זען זייער שיינע זאכן. דער אייבערשטער האט איינגעשלעפט אדם הראשון, ויבן השם אלקים, דער אייבערשטער האט אויפגעבויט את הצלע די ביין אשר לקח מן האדם לאשה, און געבאשאפן פון דעם א פרוי. וויאזוי האט דער אייבערשטער באשאפן אדם הראשון? דער אייבערשטער האט גענומען ערד, קוק אין פסוק. דער אייבערשטער האט גענומען ערד און געמאכט אדם הראשון. זאגט דער מדרש, זייער א שיינער מדרש, וואס איז די חילוקים פון ערד און א ביין? רעכנט אויס דער מדרש זייער אינטערעסאנטע זאכן, מען זעט א מאן האט א ה מער אזא ערד קול, קלאפ קלאפ אויף ערד, א פרוי געבט א נעם א לעפל קלעב א קלאפ אויפן ביין קומט ארויס אזא קוויטשקעדיגע קול, זייער אסאך שיינע זאכן וואס דער מדרש רעכנט אויס, איינע פון די זאכן אז מען טשעפעט א מאן, ערד איז ווייך, זיך איבערבעטן, א פרוי איז א ביין זאגט דער מדרש, א ביין, איז א הארטע ביין, האסט אמאל געהערט די אויסדרוק? איז א הארטע ביין. א פרוי האט אין זיך א מורא'דיגע אינטערעסאנטע נאטור וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, שטערקער פון א מאן. פון די אנדערע זייט, דער מאן דארף זיין ער דער משפיע און ער דער פירער און ער דער, פון די אנדערע זייט, וויבאלד די פרוי דארף דורכגיין אזעלכע זאכן פון האבן דאס קינד. ווארטן מיט א קינד 9 חדשים, געבוירן די קינד, אויפציען די קינד, ס'איז א שטערקערע character, א שטערקערע כאראקטער ווי א מאן, און ועל כולם, חוץ דעם וואס זי דארף ווארטן דאס קינד 9 חדשים, און זי דארף געבוירן דאס קינד. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט ביי שיעור, ווען א מאן וואלט נישט געדארפט האבן א קינד, וואלט נישט געווען קיין קינדער. אזוי האט מוהרא"ש געזאגט ברבים אין אומאן ביי א דרשה, נישט געווען קיין קינדער. גרויסע צולייגערס, אזוי האט מוהרא"ש געזאגט, וואלט נישט געווען קיין קינדער. און ועל כולם דארף זי נאכדעם אויפשטיין ביינאכט מיטן קינד, און געבן צו עסן פאר די קינד, און טוישן די קינד, און לויפן מיטן דאקטער, און ועל כולם האט זי נאך א גרויסע קינד, א גרויסע baby, א מאן, וואס דארף זיך מיט אים קענען דורכקומען. איז דא זייער אסאך אינגעלייט, מען האט חתונה, און קוק אהער, א פרוי איז זייער שטארק, ווייזט נישט ארויס אירע feelings אינדרויסן גלייך, קען מיטגיין אזוי, יא יא, שאקלען מיטן קאפ, יא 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 יא, יא איך קען דאס טון, יא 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 יא, יא איך קען אויך דאס טון, יא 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 יא, אבער ווען ס'פילט זיך אן דאס מעסטל, זייער ביטער. דאס דארפן אינגעלייט זייער גוט וויסן. דו גייסט דיך דיין וועג, דו רעכנסט דיך נישט מיט אירע feelings, און דו מיינסט דו קענסט איינרעדן באבקעס תירוצים, יא אהער מיט אהין. בכלל א אינגערמאן קומט נישט אהיים ביינאכט, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע קשיא. מורא'דיגע מורא'דיגע קשיא. מילא בחורים, וואס זאל מען טון, ער איז צובראכן. דער בחור, וואס זאל ער טון? ער איז צובראכן, וואס זאל ער טון? וואס זאל ער אויפשטיין? וואס זאל ער גיין שלאפן? דארף ער האבן אסאך התחזקות, ער זאל גיין שלאפן צייטליך, און אויפשטיין צופרי, און די אייבערשטער העלפן עס טרעפן דיין שידוך, און דאס פרוביר איך צו טון, די אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך האב יעצט אנגעפאנגען די אכצנסטע זמן, אזוי גייט דאך, עס איז דא צוויי זמנים א יאר, עס ענדיגט זיך יעצט 9 יאר, און מען דארף ציען, ציען, אנכאפן, נאך אביסל, איך זאג דיר וועסט א חתן ווערן, נאך אביסל וועסט א חתן ווערן, עס לוינט זיך צו ווארטן. איך בעט דעם אייבערשטן, איך האב שוין נישט קיין כח, באשעפער ער גייט שוין ארויס, ער לויפט מיר שוין ארויס פון די הענט, ער זאגט מיר נאך א זמן, ער גייט שוין ארויס, ער קען שוין נישט, שוין, עס איז געלונגען, ברוך השם איז א חתן געווארן, אה, שידוך, וואס הייסט האט א שידוך געטון? ושידוכית ארו, רואיג געווארן, געטראפן זיין שידוך, ער איז רואיג געווארן, שוין, גייט ער ארום ביינאכט, הוליעט ער ארום ביינאכט, א אינגערמאן האסט חתונה געהאט, וואס טוסטו ביינאכט אינדרויסן אויפן גאס? א קשיא? וואס טוסטו ביינאכט אינדרויסן אויפן גאס? אה, איך בין געגאנגען, איך ווייס נישט וואס איך דארף זיך אביסל אויסלופטערן. לאמיר זיך גיין צוזאמען אויסלופטערן. לאמיר זיך גיין צוזאמען אויסלופטערן. איך ווייס נישט, איך דארף, איך. יארן צוריק איז געקומען צו מיר א couple. יארן צוריק, האט אפילו נישט געלערנט אין ישיבה, געקומען אזוי, האט אזוי געוויינט די פרוי. האט אזוי געוויינט, און ער זאגט, איך וויל אביסל רייכערן. זאגט זי, רייכער מיט מיר. רייכער מיט מיר, אונז האמיר א פארטש, רייכער מיט מיר. א פרוי, א פרוי, דער רבי האט נישט געלאזט רייכערן קיין מענער אויך נישט, מ'רעדט נישט פון דעם, אבער א פרוי איז א מורא'דיגע פריצות, א פרוי טאר נישט רייכערן. אבער שטייט דא, אבער דו רייכערסט נישט. איך וועל קוקן ווי דו רייכערסט. איך האלט א ציגרעטל אין די האנט. זי האט אזוי געוויינט. איך זאג אים, שטעל דיך פאר ווען אנדערע מענער זאלן האבן אזא ווייב וואס זאגט קום אהיים, קום אהיים, קום אהיים. ער האט עס נישט געקענט פארשטיין, נעבעך איינער וואס האט מ'האט אים נישט אויפגעצויגן אזוי, די גאנצע קאפ איז אים געלעגן אין אנדערע זאכן. נעבעך האט ער געהאט נעבעך ממש פארביטערט דאס לעבן פון דעם פרוי. וואס, וואו ווילסטו גיין? וואו ווילסטו גיין פארברענגען ביינאכט? גיי, גיי מיט איר, האסטו חתונה געהאט. ס'איז א קשיא, וואס טוסטו אליין, וואס, וואו גייסטו ביינאכט? ס'איז א מורא'דיגע קשיא. יא, זי לאזט מיך. Okay, זי לאזט דיך? אדער איז זי נישט מיט אלעמען? פיין. האסטו נישט קיין, אויב איז זי מיט אלעמען און זי לאזט דיך, ווארט. דארפסט אביסעלע ווארטן, ווארט א יאר, ווארט 2 יאר, ביז עס, אבער ווען מען ציט א slingshot, עס גייט ציט, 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 דעמאלטס איז שוין נישטא וואס צו טון. ווען ס'פילט זיך אן די מעסטעלע ביי א פרוי, די אייבערשטער זאל אפהיטן, די אייבערשטער זאל אפהיטן, רחמנא ליצלן, וויפיל פרויען נעבעך גייען אראפ פון זינען, און נעבעך וויפיל פרויען ווערן בארירט נעבעך פון מענער, און וויפיל פרויען זענען נעבעך אזוי פארשקלאפט פאר מענער אינדערהיים, און ציטערן פון די מענער, און זיי ווייסן פשוט נישט וואו צו לויפן, זיי האבן נישט קיין הויז וואו צוריק אהיים צו לויפן. וואס? האסט חתונה געהאט דארפסטו אהיים גיין ביינאכט, פארברענג מיט איר, וואס ווילסטו? וואס ווילסטו? איך ווייס נישט, איך מוז מיך אויסלופטערן. לופטער דיך אויס מיט איר, גיי, גיי שפאציר מיט איר, גיי אין א פארק, גיי אין א mall, גיי, גיי, גיי טו. יעצט צופרי, האב איך שוין אפאר מאל געזאגט פאר אינגעלייט, רוב אינגעלייט הייבט זיך אן די דזשאב צופרי, איז דאך פשוט, דו דארפסט דיך ברענגען פרנסה, דארפסט אויפשטיין. מיין פרנסה הייבט זיך אן פון 11. דיין פרנסה הייבט זיך אן פון 11, האסט א גרויסע פראבלעם. ס'איז גארנישט קיין מעלה. האסט א גרויסע פראבלעם. פארוואס? א פרוי, ווי גוט זי זאל זיין, ווי שיין זי זאל זיין, ווי א הערליכע שלום בית אונז זאל מיר האבן, אונז זעמיר צוויי טויבעלעך. א פרוי וויל נישט זען דעם מאן שלאפן צופרי אינדערהיים. זי דארף נישט קיין תכשיט'ל וואס שטייט אויף פינף דרייסיג פארטאגס, אבער ווען זי שטייט אויף זיך פארענען מיט די קינדער, און דער מאן ליגט אין בעט ווי א פגר, דער מאן ווערט מזולזל אין אירע אויגן. האלטסט אנדערש? וועסט עסן דיין לעבן. קענסט לאכן, אבער דו וועסט עסן דיין לעבן. הער מיך גוט אויס. די שענסטע קאפלס זענען געגאנגען שלאפן פון דעם. נישט שלאפן, מ'האט זיך אזוי אפגעלעבט זיבעציג יאר, אבער ס'איז מזולזל געווארן. זי, זי קען עס נישט ארויפקוקן. ס'ווערט אנגעגעסן פון דעם. איך שטיי, איך פארע מיך, א קינד, ארויף, אראפ, באס, קומען, גיין. יא, איך גיי אריין אין שלאף שטוב, קוק, וואס איז אן אינטערעסאנטע זאך, גיי אריין, קוק, ווי א מענטש גייט, לייגט זיך שלאפן, כאטשיג, כאטשיג גייט ער שלאפן אזוי. ווען א מענטש שלאפט שוין אזוי נאך אפאר שעה איז דאך שוין אזוי, טוישט זיך שוין אביסל די, די, די סצענע. ס'איז אנדערש ווי מ'שלאפט אנפאנג נאכט סוף נאכט, און זי שטייט אויף און זי דארף זיך פארענען און פארענען מיט די קינדער, און קוק, די בעסטע מאן, ברענג געלט פון דא ביז די הימל, ברענג קליידער פון דא ביז די לבנה, ברענג אלע זאכן, דו שלאף נישט אינדערהיים, ביסט מיד, לייג זיך אראפ מיטן טאג, ס'איז א אנדערע זאך, אבער צופרי ווערט די שלום בית פארוואלוולט, ס'ווערט מזולזל. א אינגערמאן זאגט ברוך השם כ'האב געטראפן א פרנסה, כ'דארף נישט אויפשטיין אזוי פרי, שוין, ברוך השם, דארפסט נישט ארבעטן אזוי שווער, אבער זאלסט וויסן ביסט אין א סכנה. א אינגערמאן דארף אויפשטיין צופרי און פארלאזן דערהיים. נישט דא, קיין אינגערמאן האט זיך נישט וואס צו דרייען אינדערהיים. דו גייסט הפצה, און דו זאגסט מיר שרייבסט מיר בריוון יעדן טאג אז דו קענסט נישט שרייבן הפצה פאר צוויי דריי נאכמיטאג און דו ווייסט נישט וואס צו טון, אינדערהיים טארסטו נישט זיין, פארבאטן! גייסט זיצן אינדערהיים טאג נאך טאג, גייסטו האבן שלום בית פראבלעמען. נאר מיין ווייב זאגט, מיין ווייב זאגט מיר קום אהיים. איך בין נישט דא צופרי. וועט דיך נישט א מענטש, דארף דיך געבן שכל אביסל אויך, שכל דארפסטו האבן, אז א מענטש פילט נישט גוט, איך דארף אהיים קומען, סתם אזוי א אינגערמאן זאל זיך דרייען אינדערהיים, נישט דא קיין, יא אבער די קינדער וויינען, איך בין נישט דא צופרי, זאלסטו גיין אין בית מדרש, גיין אין מקווה, ארבעטן, דארפסט נישט ארבעטן, דו מאכסט געלט ווען דו שלאפסט, גיי דינג א בעט ערגעץ וואו צו שלאפן, אינדערהיים קענסטו נישט שלאפן, איך זאג דיר נאר א עצה אין לעבן, קענסט לאכן. זאג דיר נאר א עצה פאר דיר, ס'ווערט מזולזל, ניין, ראש ישיבה קען נישט מיין ווייב, אונז האמיר אזא לעבן, פיין. אדרבה זאל איך נישט זיין גערעכט, איך זוך נישט צו זיין גערעכט, איך זוך נישט צו געווינען, איך האב גארנישט פון דא קומען אפילו געבן דעם שיעור, איך האב זיך ארויסגעשלעפט פון דערהיים, איך דארף העלפן אין שטוב, נאר איך קען באשטיין אז דו זאלסט האבן אפאר טיפס אין לעבן און וויסן וויאזוי צו לעבן אינדערהיים. קודם ביינאכט האסטו נישט וואס ארומצוגיין מיט חברים, ער קומט מיר זאגן די וואך איז געפארן א ישיבה, נעכטן געווען ביי ליובאוויטשער רבי'ס ציון. און שוין, איך בין אבער אסאך מאל אויך אזוי, איך ווייס נישט, איך בעט דעם אייבערשטן איך זאל נישט שרייען, איך זאל נישט, זאג איך, מיט וועם ביסטו געווען? מיין ווייב, זאג איך, אה, האסט א נס, וואלט איך ארויסגעטראגן פון בית מדרש, אינמיטן טאג קענסטו גיין מיט דיין ווייב, ביסט געווען ביינאכט, וואו ביסטו געווען ביינאכט? ביסט געפארן צו ליובאוויטשער רבי'ס ציון ביינאכט, זייער חשוב, מיט וועם? מיט וועם ביסטו געפארן ביינאכט? מיט וועם? האסט א ווייב, פאר מיט איר. נעם איר, ס'איז זייער א, ס'איז א מורא'דיגע מקום, מ'קען זיך אביסעלע, אביסל אויסלופטערן, מ'פארט אביסל, מ'קען עסן cookies, מ'קען קוקן אביסל א א clip אין די זייט פון די רבי, און מ'קען עס, מ'קען אויך זען מוהרא"ש שרייבט בריוו אין יבניאל, מ'זעט דאך שוין די שאלות דארט, יעצט ארויסגעקומען די פון לעצטיגע בענדער, ווען מ'פרעגט פון school צו מ'זאל פארן אין צפון, מסתם עפעס, כ'ווייס נישט ווי ס'הייסט, עפעס טאנצן פון פון הימל, יא האסטו געזען וויאזוי הייסט עס, נו? הא? צו sky diving צו פשוט איך וויל נישט קודם כל פארן אויף א פליגער פארן אויף א העליקאפטער airplane דאס איז דאך נאר ווען מען דארף זיך אויך דארף מען גומל בענטשן א מענטש פארט מיט א פליגער דארף ער דאך גומל בענטשן דאס איז נישט געמאכט געווארן ארויף צו פארן פאר fun וואס איז די fun? איך גיי שטארבן? דאס איז נישט קיין בחורים זאגן זיי ווילן נאר גיין העכער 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 און ארויסשפרינגען און וואס איז די fun? איך ברענג א מעסער, איך פאכע מיט א מעסער, נו וואס איז fun? ער מוז עס אויסטרייען אמאל. עס איז נישט קיין זאך וואס מען גייט פאר fun. א פליגער איז געמאכט געווארן, איך דארף פארן אויף ארץ ישראל, איך דארף פארן ערגעץ, מוז איך פארן. סתם אזוי, נעם, איך וואלט, פול מיט בריוון, איך וואלט געזאגט, נעם די מיידלעך צו מקומות הקדושים, און אויפן וועג שטעל דיך אפ אין א פארק. קענסט מאכן אזעלכע שיינע א שיינע outings, סיי איך גיי צו א ציון פון א צדיק, און אויפן וועג שטעלט מען זיך אפ עפעס עסן, שוין, איז דאך א מחיה, מען געהאט אזא הערליכע א הערליכע א הערליכע א הערליכע נאכט, א שיינע פלאץ, וואס הייסט דו גייסט ארום ביינאכט, וואו גייסטו ביינאכט? וואו דרייסט דיך ביינאכט? וואס טוסטו אויפן גאס ביינאכט? ס'איז א קשיא. Okay, איך פרעג עס די בחורים, א בחור ער דרייט זיך ביינאכט, ער פארט מיט יענעם, מיט דעם אינגערמאן טראגט ער מיר ארום אין די קאר, יענעם אינגערמאן טראגט ער ארום אין די קאר, זאג איך אים, וואס איז מיט דיר? ער האט חתונה געהאט. האט א קליין פיצל קינד אינדערהיים, צוויי פיצלעך קינדער אינדערהיים, האט נאכנישט קיין קינדער אינדערהיים, יא מיין ווייבל האט, נישטא אזא זאך די ווייבל, אויב די ווייבל האט עפעס גייט פאר, אדער האט זי מורא פון דיר, האסטו גוט manipulate, אזא מענטשן וואס זיי קענען אזוי שיין מיט די מיט די. מאכן יענעם פארקנעכטעט און יענער זאל עס נישט כאפן ביז א לאנגע צייט און נאכדעם איז עס זייער ביטער. אדער איז זי נישט בסדר. אדער איז זי נישט בסדר. האסט חתונה געהאט גיי אהיים. און דו לייגסט זיך צייטליך שלאפן, שטיי אויף צופרי, גיי ארויס פון שטוב. אדרבה ווען הייבט זיך אן דיין דזשאב? 11 אזייגער? פיין. גיי אין בית מדרש, קענסטו גיין אין מקווה, קענסטו גיין דאווענען. וויפיל אינגעלייט וואלטן גע'חלש'ט צו גיין אין מקווה יעדן צופרי? וויפיל אינגעלייט וואלטן גע'חלש'ט צו גיין אין מקווה, צו קענען גיין און דאווענען? דארף אויפשטיין לויפן מיט די נשמה דארף שוין זיין, ווען דארף מען זיין אין קאנסטראקשען? ווען דארף מען זיין אויפן סייד דזשאב? ווען דארף מען זיין? ביסט אין קאנסטראקשען? אכט אזייגער, 7:30, אכטע מוזטו שוין דארט זיין, נו, אכט אזייגער מוז איך שוין זיין אינדרויסן. איך זיץ צופרי לעבן מיין הויז האב איך א מקווה דארט בין איך. שוין ווען איך ענדיג מיינע שיעורים ווען איך קום ארויס דא, מען לויפט שוין, זיי האבן שוין אפגעלערנט און אפגעדאווענט אינגעלייט בעלי בתים, מען לויפט ס'איז אכט אזייגער מען לויפט, מען לויפט שוין ארויס זיי האלטן שוין געענדיגט שוין, דאס ערליכע בעלי בתים, זיי שטייען אויף יעדן צופרי און גייען אין מקווה, יארן שוין 16 יאר פון מיין חתונה איך האב איך א בית מדרש, זיצן יעדן צופרי זיי האבן זיך זייערע שיעורים, אכט זיבענע דאווענט מען שוין אכטע לויפט מען מיט די נשמה, ס'איז נישטא קיין צייט צו עסן, דו קענסט דו גייסט הפצה און דו הייבסט אן ווען ווען הייבט מען אן הפצה? ווען? האלב פיר נאכמיטאג? און וואס טוסטו ביז האלב פיר? וואס טוסטו ביז האלב פיר? נישטא אזאך וואס זיצט אינדערהיים, אדער שאף א דזשאב ביז האלב פיר, אדער קום אין בית מדרש לערנען, דריי דיך ארום, נישט אינדערהיים, אינדערהיים, ס'איז געווען א שטיק צייט וואס ס'איז געווען זייער לאו די קאנסטראקשן, ס'איז געווען די קראך, געדענקסט ווען אונז האבן געעפנט די ישיבה? איז דא געווען אפאר אינגעלייט פון אנשי שלומינו וואס זענען געווען אין קאנסטראקשן, זיי זיצן אין ישיבה א גאנצן טאג, מיטן בלויען העמד, מיטן מיט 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 די ארבעט שיך, וויאזוי הייסט עס, די קאנסטראקשן שיך, זיי קענען דאך נישט גיין מיט שיינע שיך ווי דו גייסט, ווייל א נאגל וועט אריינגיין, מען האט דיקע דיקע זויל. שוין נאך אפאר וואכן פרעג איך, וואס זיצסטו דא מיט די בלויע העמד? זאגט ער, קוק אהער, דאס האט מיך מוהרא"ש אויסגעלערנט, מוהרא"ש האט מיר דאס אויסגעלערנט, איך מוז זיך אנטון מיינע ארבעטס קליידער צופרי, איך וויל דאך גיין ברענגען פרנסה, מיין ווייב פרעגט מיך, אבער אינדערהיים טאר איך אויך נישט זיצן וועגן שלום בית, קום איך אין שול מיט די ארבעטס קליידער. א גאנצע יאר איך זיץ נישט געווען וואס איז נישט געווען קיין ארבעט. ס'נישט געווען קיין פאר 8 יאר צוריק. וואס? ניין. יא? דו געדענקסט ווען מ'האט געעפנט די ישיבה איז געזיצן קאנסטראקשן מענטשן אין בית מדרש מיט די קליידער, ס'נישט דא וואס צו טון, אבער אינדערהיים קען איך נישט זיצן. זונטאג? פיין, זונטאג קען מען אביסל ארויסגיין שאפינג, זונטאג אהיים קומען עסן מיט דיר א פרישטאג. דאס איז אלף בית אין לעבן, פלעינע שכל אין לעבן. אה, ס'איז צו שארף פאר מיך, וואס הייסט ס'איז צו שארף פאר דיר? וואס זאל איך טון? איך פרעג איינעם, אינגעלייט האבן מורא צו קומען דא, דער ראש ישיבה וועט שרייען, דער ראש ישיבה וועט זאגן. סאו וואס זאל איך טון מיט דיך? קום זיך זעצן אויפן שויס, און זאגן וואס טוסטו א גאנצע נאכט, ביסט אינדרויסן אויפן גאס? זייער חשוב, זייער חשוב, שטארק דיך, שטארק דיך, שטארק דיך, שטארק דיך, וואס שטארק דיך? וואס, וואס? דארף מען אים זאגן זאלסט וויסן, זאת החיה, דו ווילסט לעבן, דו מוזט אהיים גיין. ניין ניין ניין, די ישיבה קען נישט מיין שטוב. וואס הייסט איך קען נישט דיין שטוב? נישט דא, אלע שטובער זענען די זעלבע. נישטא אזא זאך, א אינגערמאן דארף אהיים גיין ביינאכט. נישט דא קיין תירוצים, באבקעס זאגן די תירוץ יענע, דו מוזט אהיים גיין. און צופרי דארפסטו אויפשטיין, אז דו וועסט אויפשטיין וועסטו זען אז דיין ווייב וועט דיך רעספעקטן, וועסטו זען, בפרט אז מען איז זוכה אז מען לערנט אביסל. פלעינע שכל, וויפיל געלט וואלט מענטש געדארפט צאלן צו באקומען די ביסעלע שכל, די ביסעלע טראפן, שכל טראפנס וואס מוהרא"ש האט אונז געגעבן, צו עפענען א ספר אין שטוב. ניין, מיין מאן, א פרוי האט מיר געשריבן א בריוו די וואך, כ'ווייס אפילו נישט ווער, זאגט מיר, מיין מאן האט קיינמאל נישט געלערנט, מיין טאטע האט קיינמאל נישט געלערנט, מיינע ברידערס לערנען, און איך האב קיינמאל נישט געזען לערנען פאר מיינע אויגן, איך ווייס נישט וואס מיינט לערנען, און איך האב געמיינט אז איך דארף נישט קיין לערנען, ס'האט אפילו נישט, אפילו נישט געדארפט. סאמהאו, קוים קוים זיך געקענט ליינען א ענגלישע בריוו, האט האט מיין מאן אנגעקומען צו די דרשות פון אייך, און האט אנגעפאנגען לערנען אינדערהיים, און איך. איך ווייס נישט וואס מיין, איך האב, מיין גאנצע לעבן האט זיך מיר געטוישט, זי ווייסט נישט וואס איז געשען, איך קוק ארויף מיין מאן, און מיין שלום בית איז געווארן אנדערש, אסאך מאל דא איינער קומט פון א תורה'דיגע שטוב, און פארלאנגט עס, עס הייבט זיך שוין אן א גאנצע זאך, מיין טאטע שטייט אויף פינעווע, דו שטייסט אויף זעקסע, דאס איז שוין, עס איז נישט גוט אז מען הייבט אן קאמפערן, מיינע ברידערס גייען ווייסע זאקן, דו גייסט נישט ווייסע זאקן, דאס איז זייער נישט גוט ווען א פרוי וויל אריינלייגן דעם מאן. זי מוז אויסקוקן ווי איר עלטסטע ברודער. איר עלטסטע ברודער איז דאס איז נישט גוט. קיינער קען נישט נאכמאכן יענעם. דו דארפסט אויסקוקן ווי אים. מיין טאטע האט אזא מנהג אינדערהיים. שוין, ברוך השם. איך האב א אנדערע מנהג אינדערהיים. דאס איז זייער שווער. א קאפל, מען האט חתונה, ער קומט מיט איר מיט זיינע מנהגים, און ביי איר איז דאס סתם נארישקייטן. זי, זיי האבן גארנישט אינדערהיים. נישטא קיין תורה, נישט קיין תפילה, נישט קיין חכמה, נישט קיין זקנה, גארנישט. אבער ס'איז דא עפעס עפעס אזא עם הארצות, וואס דאס איז ביי זיי קודש קדשים, ער קוקט איר אן און ער וויל עס נישט טון, און דאס איז די שוועריקייט פון א שטוב, אז קיינער זאל נישט אוועק מאכן יענעמ'ס זאכן, און מ'זאל זיך קענען, ווייסט מ'גייט דורך אפאר יאר, טאטע מאמע מאכן חתונה, טאטע מאמע מאכן חתונה א קינד, מורא'דיג פרייליך, ברוך שפטרני, אבער זיי שלאפן נאכנישט רואיג, אייבערשטער העלף זאלסט חתונה מאכן קינדער, פרעגסט מיר, איינער פרעגט מיך וויאזוי, ארי פרעגט מיך וויאזוי ווייסטו וויאזוי מען פילט, איך האב שוין חתונה געמאכט קינדער, איך האב חתונה געמאכט מער קינדער ווי דו האסט חתונה געמאכט, ווייל ווען איך מאך חתונה א קינד שלאף איך אויך נישט רואיג, ווען א בחור האט חתונה, ס'איז נישט אזוי ווי מישן אקאמפליש. עס דארף פארן, ס'פארט, מיר דארפן קאלן, אלעס מסודר, יא, ס'האט ענק נאך ליב, דיין ווייב זאגט דיך גוטע ווערטער, דאס גייט, אסאך מאל זאגן זאגן זיי ליגנט, זיי האבן מורא די שיף וועט עפעס זאגן, יא אלעס איז גוט אלעס איז גוט אלעס איז גוט, נאך פינף יאר ווער איך געוואר עס איז פארפוילט דורך און דורך, נישט דא קיין מאן, ס'נישט דא קיין ווייב, ס'איז נישט, זיי האבן נישט קיין שייכות, פרעג איך אים וואס גייט פאר, וואס האסטו מורא געהאט צו זאגן, איך ווייס נישט, די שיף וועט מיך פארשעמען, מ'וועט רעדן ביי די דרשות. וואס הייסט ביי די דרשות? איך רעד דאך ביי די דרשות די זעלבע זאך, הער אויס נעם די טעיפס, אין די לעצטע צען יאר איז די זעלבע דרשות נאכאמאל און נאכאמאל, אז דו פירסט דיך נישט אויף גוט איז יעצט דו ביסטו געווארן פון די דרשה, און ווען דו וועסט דיך אויפפירן גוט איז די זעלבע דרשות גייען גיין ווייטער יעצט פאר א צווייטן. סדנא דארעא חד הוא, איך מיין יעדע מאל דארף מען רעדן פון שלום בית, יעדע מאל זענען דא מענער וואס קומען נישט אהיים, יעדע מאל דא מענער וואס שרייען אינדערהיים, יעדע מאל דא מענטשן וואס manipulate ן אינדערהיים, יוי, מען רעדט ווייטער פון מיך? איך ווייס נישט, איך האף אז נישט. כ'האף אז נישט. איינער איז אמאל געקומען אין מקווה און געשריגן קולות, איך צייל ביז דריי, אז די נאר גייט נישט ארויס ביז דריי, איך גיי אריין מיט א פאסיג, איינער איז ארויסגעלאפן, און ער איז געלאפן צום רב, ער האט מיך פארשעמט ברבים, וואס האט ער נישט געקענט זאגן שטילערהייט? ווער האט דיר געהייסן ארויסלויפן? ווער האט דיר געזאגט? דו האסט דאך, דו האסט דאך, די נאר זאל ארויסגיין פון מקווה, ביסט ארויסגעלאפן. וואס, אסאך מאל דא וואס זאגן ליגנט, נא, ס'איז גוט, ס'איז גוט, ס'איז מורא'דיג, ס'איז מורא'דיג, וואס האסטו צו זאגן ס'איז מורא'דיג, ס'איז מורא'דיג? מוהרא"ש האט מיר געזאגט, עפעס א שלום בית case וואס מוהרא"ש האט מיך involved. איך זאג פאר מוהרא"ש אז ס'איז פארפוילט פון אנפאנג ביזן סוף, ס'איז נישט דא דא קיין שטוב, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין צוזאמענקייט, זיי ווייסן נישט ווי צו לעבן צוזאמען, מוהרא"ש אה. איך פרעג א אינגערמאן צען יאר וואס טוט זיך, יעדע דאנערשטאג און נאכט, זאגט ברוך השם. זאגט מוהרא"ש נו אז ס'איז ברוך השם איז דאך ברוך השם. ווער וועט מוהרא"ש, נו אז ס'איז ברוך השם איז דאך ברוך השם, וואס זאל איך יעצט טון? זאל איך גיין געבן א קוועטש, ביסט זיכער אז ס'איז גוט? יא יא, ברוך השם. אה, נו. כ'מיין איך האב אסאך געדאווענט, מוהרא"ש האט געהאט א גאנצע שטעטל יעצט. נאכאמאל, איך האב דיר דאך געפרעגט, איך האב דיך דאך פארגעלייגט, איך וויל, וואס טוט זיך? אלעס איז פיין אין שטוב? ברוך השם, פיין. איך גיי צו די נעקסטע, ס'דא אסאך files, אסאך folders, וואס זאל איך מיך יעצט גיין אפשטעלן, אפשר נישט? שוין. אבער פארוואס זאל א מענטש מורא האבן צו זאגן פאר א רבי, פאר א ראש ישיבה, דו ווייסט, איך בין נישט בסדר, איך בין נישט בסדר, איך בין נישט בסדר. וואס זאל איך טון? יא, וואס זאל איך טון? איך, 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 איך נעם א joint. א אינגערמאן זאגט מיר, וואס זאל איך טון? יא, איך, איך, איך ווייס ביי מיר אז איך וועל עס לייקענען פון דיר, און, און איך ווייס ביי מיר אז איך האב מורא האבן, וואס זאל איך טון? איך גיי אמאל א מוצאי שבת, איך דארף אביסל weed. און איך ווייס דער ראש ישיבה וועט מיך יעצט פארשעמען, אבער איך דארף help. נו וואס זאל איך, איך גיי יעצט מאכן א דרשה, רבותי, מורי ורבותי, דער אינגערמאן נעמט weed, איך האב נישט וואס צו טון מיט די צייט. אוודאי וועל איך ווייטער רעדן דרשות און איך וועל דיר זאגן די הארבקייט פון דעם איז און וואס דו וועסט האבן די סוף פון דעם, און איך וועל דיר ווייזן ביישפילן, גיי קוק יענעם בחור, גיי קוק יענעם אינגערמאן, גיי קוק יענעם לעבן. איך וויל דיר דאך העלפן, ניין? איך וויל דיר דאך העלפן, און זאגן אזוי קען מען זיך נישט אויפפירן. שרייבט מיר א פרוי, איך ווייס נישט זייט מיין מאן האט אנגעפאנגען הערן די שיעורים פון לערנען אינדערהיים, ער האט אנגעפאנגען לערנען אינדערהיים, איך זיץ plain אין די זייט, איך האב עס קיינמאל נישט געזען, איך האב עס קיינמאל נישט געהערט, איך האב קיינמאל נישט געטראכט אז איך דארף א learning מאן, כ'ווייס נישט, איך, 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 איך האב באקומען א, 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 א געפיל. אונז האבן געהאט שלום בית ביז יעצט, שרייבט זי מיר. באקומען א געפיל. דאס איז די זאכן וואס מוהרא"ש זאגט, איך האב נישט אויסגעפונען דא קיין נייע זאכן. איך האב דיר שוין פארציילט וואס עפעס א גרויסער מענטש האט מיר געזאגט, עפעס א בעל מקובל, ער האט זיך געשלאגן עפעס וועגן א גאנצע שלום בית case, זאגט ער מיר, קוק אהער, ווי לאנג ביסטו שוין אין די line, שרייט ער מיר. ווי לאנג ביסטו אין די line? צוויי יאר? צוויי יאר, נו ווייסטו דאך נאכנישט אלעס, זאגט ער מיר. איך בין שוין, איך געדענק שוין נישט וויפיל, איך געדענק שוין נישט אלטע מעשה, שוין אסאך יארן אין די line, זאג איך אים איר זענט גערעכט, איך בין נישט אין די line און איך פלאן נישט צו זיין אין די line, אבער איך איך follow איינעמס line. איינער האט האט גענישטערט פופציג יאר א line און האט ארויסגעקומען מיט מיט studies פון פופציג יאר העלפן מענטשן, איך גיי עס follow ען, יא. ער האט מיר נאר געוואלט convince ן אז מען טאר נישט זאגן פאר א חתן, אזוי ווי זאגסט פאר א קינד, עס ice cream ווען דו ווילסט, נו, עס וועט דאך ווערן אויס, עס וועט דאך ווערן אויס טעם. פשי, א מורא'דיגע המצאה, דארף מען דאס, דארף מען מאכן א איסור אויף דעם, שבת באקומט מען ice cream. איך בין פיין, איך הער, איך פארשטיי עס אויך נישט, מיט מיין שכל, איך פארשטיי עס נישט, ס'איז זייער א גוטע משל, די משל מיט די נמשל שטימען מורא'דיג מיט אייך, איך follow א רבי, איך follow א צדיק, איך גיי איך גיי דיך נישט אוועקרוקן פון דעם. קענסט מיר אויפווייזן וויפיל וויפיל ראיות הוכחות ברורות, ער ברענגט מיך א רמב"ן, א גאנצע זאך פון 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 קדש עצמך במותר לך, מיר ברענגען נאך ספרים נאך ראיות, ביסט גערעכט! איך בין נישט דא צו טענה'ן, איך follow איינעם. די רגע וואס איך וויל מיט מיין שכל זאכן צו פארשטיין, איך פארשטיי עס נישט. איך פארשטיי עס נישט, איך קום פון זייער אסאך זאכן וואס זענען געווען מאדנע, חתן כלה זאלן רעדן? פייער! וואס הייסט? מען זאגט דאך אזוי קללות אויף דעם, איך ווייס נישט וואס. נו, איך לייג די שכל אין די זייט, איך בין נישט אינטערעסירט דאס צו פארשטיין. אבער מענטשן קומען זיי טאטע איך האב עס יעדע מאל ביי א פרישע חתן כלה, יעצט האב איך א חתן. זאג איך אים, גיי, גיי טרעף דיך מיט די כלה. ב ב ב ב די מאמע לאזט נישט, מ'דארף רעדן, מ'דארף פרעגן, ס'איז נישט אזוי פשוט. Okay, איך האב דיר געזאגט וואס צו טון. פיין. איך פארשטיי עס נישט. אבער עס וועט דאך ארויסקומען פראבלעמען. ביסט א גוטע קשיא. זאגסט גוט. איך האב גענומען א וועג און איך גיי דאס follow ען. איך בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג איך זאל עס follow ען. איך בעט דעם אייבערשטן איך זאל נאכגיין דעם וועג. מוהרא"ש זאגט אז מען לערנט אינדערהיים באקומט די ווייב א א א רעספעקט אויף די מאן. אבער מיין ישיבה ווייסט מיין ווייב דארף עס נישט. Okay. אז דאס איז נישט, איז נישט. איך האב גארנישט געזאגט, דארפסט נישט. יא, אבער וואס פארשעמסטו? איך פארשעם דיך נישט. וואס זאל איך דיר זאגן? א בחור קומט אין ישיבה 3 אזייגער נאכמיטאג, וואס זאל איך אים זאגן? זייער חשוב. מען טאר אים נישט זאגן, דו ווייסט אז דו וועסט אויפשטיין יעדן טאג נאכמיטאג 3 אזייגער, וועסטו פארפאסן דיין לעבן, דו וועסט נישט האבן דיין לעבן, און עס וועט קומען צו א שידוך, מען וועט באקומען שלעכטע גריסן. וואס? וואס האב איך געזאגט? שטיי אויף צופרי. א אינגערמאן קומט אריין 12 אזייגער שבת, וואך נאך וואך. זאג איך אים, דו ווייסט, גיי דאווען מיט מנין. אה, דער ישיבה, איך בין אין די זייט יעצט. ווער ס'וויל, יעדע אינגערמאן קען דא קומען און זאגן וואס ער וויל. איך זאל דארפן טראכטן צו איך מעג זאגן פאר א אינגערמאן עפעס ער זאל זיך פארבעסערן? איך פארשטיי נישט די גאנצע זאך דאס. פארוואס ביסטו געקומען? וואס גייסטו צום דאקטער? ווען א דאקטער געבט דיר א needle טוט עס נישט וויי? פארשטיי איך, איך דארף א רפואה. איך דארף א רפואה. אז א אינגערמאן נעמט זיך טרינקען, ער נעמט זיך טרינקען, נעמט זיך שיכור'ן, און זאגט דו ווייסט אז דאס טרינקען קענסטו ענדיגן אין תפיסה. איך בין יעצט געווען אין יבניאל, פון אינגערמאן. זאגט ער מיר, וויסט מיין ווייב קומט עפעס אין טבריה, און ער זאגט מיר גארנישט, וואס הייסט מוהרא"ש פלעגט אייביג זאגן אז די אלע וואס לעבן נישט מיט די תורה קענען ווערן אומגליקליך אין איין מינוט, וואס מיינט אז א מענטש האט נישט קיין חברים? שוואגער איז אויפגעשטאנען איין נאכט און ער האט זיך גוט אנגעטרינקען און צוגעגאנגען צו א צווייטנס ברודער, א בחור פון 60 יאר 70 יאר, צוגעגאנגען צו, האט נאך א ברודער וואס וואוינט דארט אינדערהיים, האט א קאר, צוגעגאנגען נעמען די שליסל, און גענומען אפאר חברים, אנגעטרינקענהייט, קום, מען גייט האצקענען, און געפארן און געפארן און געפארן, און פארשטייט זיך אז א מענטש איז אנגעטרינקען, police אנגעפאנגען נאכפארן, האט ער אנגעפאנגען פארן, געדענקסט איך פארצייל די מעשה, האט אנגעפאנגען פארן נאך שנעלער, אנגעפאנגען, יא, אראפגעקנאקט א מענטש אויף טויט, און מען האט אים געכאפט, און זיי זענען געווען קלוג, זענען אלע ארויסגעשפרינגען צוזאמען פון back, מען זאל נישט זען ווער דער driver איז, שוין האבן אלע אריינגעזעצט אין תפיסה. מען האט אפגעמאכט חברים קיינער גייט נישט פארציילן, וואס האט מוהרא"ש אלע יארן געזאגט, א מענטש האט א חבר? ווי לאנג האט מען א חבר? ווי לאנג ס'גייט מיר גוט, איז די בעסטע חבר געגעבן זיך בארעכנט, איך זיץ 3 טעג אין תפיסה שוין, געגאנגען זאגן ווער די driver איז. לעבנסלענגליך תפיסה, דאס טייטש א מענטש איז א אויבער חכם, איז ווען דער מענטש האט א מענטש צו וועם ער גייט, און ער זאגט אים דו ווייסט, טרינק נישט, ס'איז נישט גוט פאר דיר, דו וועסט ענדיגן דיין לעבן אין תפיסה, וואס זאגסטו מיר דאס? וואס זאגסטו מיר דאס? וואס וואס קענסטו מיר קענסט מיר נישט רעדן צו מיר שיין? איך זאג, okay איך רעד צו דיר שיין, קוק קוק דיך אן וויאזוי דו זעסט אויס, קוק אן די סוף פון א מענטש, קוק אן די סוף פון א מענטש. איז א מען קען נישט זאגן פאר א מענטש וואס צו טון, אז א מענטש זאל מורא האבן, אז א פרוי, פרויען זאלן מורא האבן וואס וועט זיין, איך מעג יא call ן און פארציילן, איך טאר נישט call ן פארציילן, איך ציטער פון מיין מאן, דאס איז דאך נישט קיין אידישע לעבן. ס'איז דאך פונקט פארקערט, א מענטש דארף זיך פרייען, א מאן און ווייב דארפן זיך פרייען, איך האב צו וועם צו גיין, איינער קען אונז guide ן, איינער קען מיר זאגן וואס צו טון, דאס איז די שענסטע זאך, דאס איז די שענסטע זאך. וואס קום איך צו א צדיק אז מיר ווייזן זיין שמייכל, אה, נאך א תומך, נאך א מעריץ, נאך א, נו, שפעות, נאך א, נאך א, איך ווייס נישט וואס, ווי דו ווילסט עס רופן, וואס נארישקייטן. וואס וואס איז די זאך אז מען קומט, זאג מיר וואס זאל איך טון? וואס זאל איך זאגן וואס צו טון? גיי נישט ארויס ביינאכט פון דערהיים, שטיי אויף צופרי, לערן אביסל אין שטוב, לערן אביסל אין שטוב, דו ווייסט דו האסט קינדער, דיינע קינדער וועלן דיך נאכמאכן, וועסט נעמען א חומש יעדן טאג, וועסט נעמען א משניות יעדן טאג, א גמרא יעדן טאג, דיינע קינדער וועלן דיך נאכמאכן. בעט דעם אייבערשטן וואס דו דארפסט, בעט די אייבערשטער, קיינער קען דיר נישט העלפן, נישט דא ווער ס'זאל דיר העלפן, ס'דא צייטן וואס א מענטש האט גייט דורך א שוועריקייט אין לעבן וואס ער קען עס נישט פארציילן פאר קיינעם, כ'האב היינט פארגעלערנט פאר די בחורים, מ'האט אנגעפאנגען די מעשה פון די בן מלך און די בן שפחה, אז דער פאלשער בן מלך האט דאך געטון א מורא'דיגע רשעות דא, ער האט גענומען דעם דעם, מ'האט דאך נישט געוואוסט די אמת, יא, מ'האט געהערט שמועסן, ווייסט די מעשה יענקי, קענסט די מעשה? איך פארצייל די אנפאנג פון די מעשה, זאלסט קענען כאפן די מורא'דיגע נקודה וואס ליגט אין די מעשה. ס'איז געווען אמאל א קעניג מיט א שפחה, א מלכה מיט א שפחה האבן ביידע געדארפט האבן קינדער צוזאמען, איז געגאנגען די nurse, די midwife, די באבע אין אידיש, און געטוישט די babies. זי האט געוואלט זען וואס וועט זיך טון שפעטער. וואס איז געשען? שפעטער איז זי געגאנגען פארציילן פאר נאר איינעם, פארציילסט א סוד פאר נאר איינעם, און דער איינעם פאר נאר איינעם און פאר נאר איינעם, שוין. און דער פאלשער בן מלך איז געווארן קעניג, האט ער מורא געהאט אז באלד וועט מען אים אראפווארפן פון די מלוכה, ווייל מען וועט זאגן אז ער נישט, האט ער גענומען יענעם, מען האט יענעם פארטריבן. האט יענעם פארטריבן. שפעטער איז ער אמאל געפארן כאפן חיות, געטראפן א שיינע פלאץ, געקומען ישוב הדעת אביסל מיט א טייך, האט זיך אביסל מתבודד געווען, טראכט ער וואס האב איך געטון אזא רשעות, ממה נפשך, איז יענער בן מלך, וואס האב איך אים פארטריבן, בין איך אמת'ער בן מלך, איז דאך יענער א פשוט'ער איד, וואס וויל איך פון אים? זאגט דער רבי אזא לשון, א מורא'דיגע לשון, מורא'דיגע לשון. ער האט אנגעפאנגען, אנגעפאנגען ווערן פארטראכט, ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, רופט זיך אן די, און דער, און דער בן מלך האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן וואס ער זאל דא טון, אין שמועסן קען מען אזא זאך נישט מיט מענטשן. א לעכטיגע שורה אין שמועס, ער קען נישט, וועם זאל ער גיין פרעגן, זיין, זיין עצה געבער? זאל ער גיין פארציילן אז ער איז א פאררעטער? דאס קען מען נישט שמועסן. איז ער געווארן פארדאגה'ט, פארזויערט, איז אהיים געגאנגען, שוין, איז געווארן מרה שחורה. אבער געשמועסט, ס'דא, יעדער מענטש האט זאכן וואס ער קען פארציילן, און יעדער מענטש האט זאכן וואס שמועסן קען מען אזא זאך נישט מיט מענטשן. עס גייט אדורך בין לבין עצמו, מחשבות, feelings, מעשים, מענטש האט זאכן, ס'דא זאכן וואס איך קען נישט פארציילן פאר א צווייטן, יענער זאגן, פפפ, מאכסט דיך נאריש, וועגן דעם ביסטו צעבראכן, ביסט א baby. וועט א מענטש דיר ענטפערן. גיי זאג פאר איינער, ווייסט איך בין צעבראכן ווייל, ווייסט מיין ווייב די וועג וויאזוי זי רעדט צו מיר, שטותים לאך דיך אויס. וואס הייסט שטותים לאך דיך אויס? דאס באדערט מיך, איך ווער אויפגעגעסן פון דעם, איך וואלט געוואלט אזוי זאל זי רעדן צו מיר. א צווייטער זאגט איך איך האב זאכן וואס אנדערע זאכן וואס שטערט אים, ס'דא זאכן וואס מ'קען נישט שמועסן מיט קיין מענטשן. אבער דער רבי האט אונז געגעבן א מתנה פון התבודדות. איך קען עס פארציילן פארן אייבערשטן און איך האב בעטן דעם אייבערשטן, באשעפער איך האב א צרה, באשעפער צו וועם זאל איך גיין, באשעפער ס'גייט מיר דורך ממש איך פיל ווי איך כאפ א בראך, א נערוון בראך, איך קען נישט נעמען מער, וואס גייט אויף מיר דורך, מענטש גייט דורך אזעלכע, אסאך מאל נעמט מען א מענטש און מען פרובירט אים אויס אזוי שטארק, און דער אייבערשטער זאל אפהיטן, און וואס וויל דער אייבערשטער? דער אייבערשטער וויל נעמען א מענטש און אים choke ן אויף טויט, דער אייבערשטער וויל ער זאל שרייען צו אים, רעדן צו אים. וואס די עצה? א אינגערמאן פארציילט מיר אז ער האט א א איבערגייעכץ יעצט ממש ביטער שווער, פרעג איך אים וויאזוי קענסט זיך דערהאלטן, זאגט ער מיר ער שטייט אויף צופרי און ער גייט לעבן זיין דירה פארט ער אביסל אראפ האט ער א גוטן וואסער און ער גייט דארט צופרי און ער שרייט צום אייבערשטן, קודם פילט ער אז די טאג קען אדורך גיין, ביז ס'קומט ביינאכט פילט ער ער קען שוין נישט. עס קומט צופרי ער וויל נישט לעבן, נאכאמאל נאך א טאג לעבן, גייט ער און ער שרייט זיך אויס צום אייבערשטן, ווייסט נישט יעדער מענטש קען עס טון, גיי יעצט גיין צום אבער א מענטש האט אפילו א קאר, מיט פארמאכטע פענסטערס, און צינדט אן א גוטן tape, א גוטן ניגון, און ער שרייט צום אייבערשטן, רבונו של עולם איך דארף א ישועה, רבונו של עולם העלף מיך, העלף מיך, העלף מיך, איז קודם די עצם זאך אז מען רעדט עס ארויס צום אייבערשטן, קודם כל האסטו האבן א ישועה, אבער ביז די ישועה וועט אנקומען, ביז די ישועה וועט אנקומען וואס איז דעמאלטס? א איד איז אמאל אריינגעגאנגען צום צום צו א צדיק, ריזשינער, די הייליגע ריזשינער, ער האט אים געבעטן עפעס א, האט א מורא'דיגע צרה, ווען ער איז ארויסגעקומען, פרעגט אים, האט ער געהייסן די ריזשינער זון, טשארטקובער, געווען א יונגל נאך, פרעגט ער דעם איד, וואס וואס ביסטו אריין צו מיין טאטע? געגאנגען זאגן אז איך האב א גרויסע צרה אין שטוב, און וואס האט דיך מיין טאטע געענטפערט? אז דער אייבערשטער וועט העלפן. וואס וועט זיין ביז די אייבערשטער וועט העלפן? פרעגט ער אים, געווען א יונגל, איך ווייס נישט, גיי פרעג מיין טאטע. גייט ער אריין און ער זאגט, וואס ביסטו יעצט דא געווען? יא, אבער דער רבי האט מיר געזאגט אז די אייבערשטער וועט העלפן, און וואס זאל איך טון ביז די אייבערשטער וועט העלפן? וועט דיר אויך דער אייבערשטער העלפן. האט ער אים געזאגט, דאס שטייט אין פסוק, אז יעקב אבינו געבעטן דעם אייבערשטן, ער האט געמאכט א נדר, כי לא כי לא אעזבך עד אשר עשיתי את אשר דיברתי, איך וועל דיך נישט פארלאזן ביז איך וועל דיך, כי לא אעזבך, דער אייבערשטער, איך וועל דיך נישט פארלאזן ביז איך וועל דיר העלפן עד אשר דיברתי, ביז דו וועסט האבן די ישועה. א מענטש זאגט, וואס זאל איך יעצט טון, איך האב א צרה. דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, און וואס טו איך ביז דער אייבערשטער וועט העלפן? דער אייבערשטער וועט דיך אויך העלפן ביז דער אייבערשטער וועט דיך העלפן. ס'איז נישטא קיין אנדערע פלאץ ווי א מענטש קען גיין, נאר גיין צום אייבערשטן, בעטן דעם אייבערשטן, דארף דאנקען דעם אייבערשטן, א אינגערמאן דארף דאנקען דעם אייבערשטן, יעדן טאג דאנקען דעם אייבערשטן, שכוח אייבערשטער איך האב א ווייב, שכוח אייבערשטער איך האב קינדער, וויפיל אינגעלייט ווארטן אויף קינדער, אייבערשטער זאל אפהיטן, ער ווארט אויף קינדער, וויפיל מענטשן נעבעך מוטשענען זיך ארום מיט געזונט, שכוח אייבערשטער איך האב א שטוב, שכוח אייבערשטער איך האב א ווייב, און אז מען דאנקט דעם אייבערשטן עפנט זיך אויף די הארץ, געווענליך ווען א מענטש קען נישט רעדן צו די אייבערשטער, אבער ווען ער הייבט אן ווערן דאנקבאר, דאנקבאר, הייבט ער אן ווערן געפיליש, הייבט ער שוין אן קענען בעטן, רבונו של עולם, יא, איך דאנק דיך אבער איך דארף נאך, איך דארף נאך א גרויסע ישועה, איך דארף נאך plain רעדן צום אייבערשטן פשוט'ע דיבורים, איך האב אזוי, איך האב אזא שווערע לעבן, איך האב אזא שווערע טאג, איך דאנק דיך פאר אלעס אבער האב אויף מיר רחמנות, איך גיי תשובה טון, אויב טו איך עבירות, זיי נישט ברוגז אויף מיר, איך וויל נישט זינדיגן, וואס זאל איך טון, איך האב א יצר הרע, דארף עס זאגן פאר די אייבערשטער, שרייען אויף אייבערשטער, דארף שרייען צום אייבערשטן פאר אנדערע אידן, אידן ווילן זיין גוט, אידן, אידן האבן א יצר הרע, אידן האבן נישט ווער זאל זיי זאגן וואס צו טון, העלף ארויס אידישע קינדער, פשוט רעדן צום אייבערשטן, דאס האט אונזער רבי אויסגעלערנט. און א מענטש האט שלעכטע מידות, א מענטש האט שלעכטע געוואוינהייטן, שלעכטע נאטורן, אין די גוי'אישע וועלט וועט ער זאגן, נעה, ס'איז נישט דא קיין עצה, דארפסט גיין אויף אזא therapy, אויף אהער therapy, אהין therapy, שוין. איך גיי צו די בעסטע therapy איז רעדן צום אייבערשטן, עפען אויף אשר בנחל, עפען אויף שאלות ותשובות ברסלב, א מענטש שרייבט, א פרוי שרייבט, מיין מאן נעמט סמים. וואס דארף מען ענטפערן פאר אזא מענטש? וואס ענטפערט מען? נו? דארף מען איינשפארן אין א אין א אנשטאלט, ניין? מוהרא"ש שרייבט אים א בריוו, איך האב געהערט זאגן דו נעמסט דו נעמסט סמים, דו נעמסט dope, דו נעמסט drugs, זאלסט וויסן דו'סט פארלירן דיין ווייב, איך בעט דיך stop. וואס הייסט איך בעט דיך stop? איך בין דאך addicted צו דעם, וויאזוי קען מען זאגן פאר א מענטש stop? ניין, מוהרא"ש האט א אנדערע גאנג. מוהרא"ש זאגט מען קען יא זאגן פאר א מענטש stop. און בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג, און גיי אין שול, וואס הייסט, מען דארף דאך גיין יעצט אויף די אלע steps, מען דארף גיין יעצט אויף אלע מיני וועגן וויאזוי מען גייט אוועק, שוין, ס'איז דא אסאך, ס'איז דא אסאך שיטות אין דעם, יא אזוי זאגט ער, ס'איז דא אסאך שיטות אין דעם, מען נעמט נישט אן, שוין, וועסטו נעמען וואס מוהרא"ש זאגט, מוהרא"ש האט א שיטה אז רעדן צום אייבערשטן קען פועל'ן אלעס, דער מענטש דארף וועלן, דער מענטש דארף וועלן, אז דער מענטש וויל נישט, ניין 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 ניין, ניין ניין, מיין רבי זאל נאר נישט אויסגעפינען ווער איך בין, שוין, וועסטו בלייבן אזוי, וואס ווילסטו האבן פון דעם? וואס וועט זיין? ניין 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 ניין. וואס? כ'האב נישט וואס צו טון, געעפנט א ישיבה צו נעמען בחורים פארשעמען? נעמען אינגעלייט יעדער זאל וויסן יעדער איינעמ'ס פראבלעמען? וואס? כ'האב נישט וואס צו טון? אזוי אזוי עד כדי כך אזוי האלטסטו? כ'האב נישט בעסער וואס צו טון. כ'ווייס נישט. ניין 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 נישט נישט זאגן די ישיבה זאל נישט אויסגעפינען. וואס? אויסגעפינען פון וואס? וואס קום איך דא געבן דרשות? נאר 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 ש איך האב נישט קיין פראבלעם עס איז אלעס פיין און וואויל. שוין געענדיגט. קיינער זאל נישט רופן, אונז קומען נישט ארויף צו די ישיבה געענדיגט. אלעס איז פיין. וואס? וואס האסטו מורא? מ'וועט דיר געבן א needle? דו ווילסט אז דו ווילסט ענדיגן דיין לעבן, דו ווילסט האבן א לעבן, דו ווילסט זיך separate ן, דו ווילסט זיך אפגט'ן, דו ווילסט בלייבן איינער אליינס אין די וועלט. די שווערסטע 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 נאך ווייטער שווערסטע שווערסטע פרוי וואס א מענטש האט איז סאך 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 שווערער צו זיין אליינס. זאל מיר זאגן נאכאמאל? דאס איז מוהרא"ש'ס שיטה. אנדערע זאגן ניין ביסט משוגע, וועסט דיך שווארץ מאכן דיין לעבן, גט דיך אפ! אה! אסאך שיטות אין דעם, זען וואסערע שיטות וועסטו נעמען. איך קען דיר נאר זאגן דעם גאנג וואס איך האב גענומען פון מוהרא"ש'ס ספרים. די שווערסטע שווער, איך זע יעצט א מוהרא"ש א אינגערמאן פרעגט מוהרא"ש אפאר בריוון, איין בריוו, צענדליגע בריוון. וואס זאל איך טון, מיין ווייב control ט מיך, מיין ווייב איז א, כ'ווייס נישט וואס א, אין ענגליש זאגט מען א control freak. זי, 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 זי לאזט מיך נישט מנוחה, ווי ביסטו געווען? און וואס האסטו געקויפט? און ווי געגאנגען די געלט פון די וואך? און ווי, ממש א שיינע בריוו א מענטש לייגט אראפ. זאגט אים מוהרא"ש קוק הער, שטייט פון ארי הקדוש אז די אלע וואס די פרויען געוועלטיגן אויף זיי, דאס קומט ווייל אין מדבר, דאס איז א גלגול, אונז זעמער אלע גלגולים. די אין מדבר, ווען אהרן האט געזאגט אז די ערב רב איז געקומען און געבעטן מאכן, זאל מאכן א עגל, האט אהרן געזאגט גייטס ברענגען די צירונג און די jewelry פון ענקערע ווייבער, די מענער זענען אהיימגעקומען בעטן די jewelry, פרויען האבן א שטארקע אמונת חכמים, א פרוי ווען זי גלייבט אין רעבן, ווען זי ווערט א תלמיד פון רעבן, איז זי אזוי שטארק, הונדערט מאל אזוי שטארק ווי די מאן, הונדערט מאל אזוי שטארק ווי די מאן, און זיי זאגן אונז געבן מיר נישט קיין צירונג און אונז זאל מען ווארטן אויף משה רבינו. וועגן דעם מאכט מען א יום טוב ראש חודש פאר די פרויען, פארוואס טאר א פרוי נייעט נישט ראש חודש, וואס איז די יום טוב פאר די פרויען? פארוואס? ווייל זיי האבן נישט געוואלט קיין עגל. וואס זענען די מענער געטון? געצויגן, ויתפרקו שטייט, זיי האבן אראפגעצויגן די קייטלען, זיי האבן געשלעפט אוירינגלעך, זיי האבן געשלעפט ברעיסלעטס, זיי האבן אלעס געשלעפט, זיי האבן געוועלטיגט אויף די פרויען, זאגט די ארי הקדוש, די אלע וואס האבן געשלעפט ברעיסלעטס אין מדבר און געשלעפט קייטלען און געשלעפט אוירינגלעך, די אלע דארפן יעצט די פרויען שולט זיין אויף די מענער. נו מוהרא"ש שרייבט נישט יעצט ווייטער גט דיך, ווייל דו קענסט דאך אז א מענטש קען זיך נישט גט'ן. אז דו האסט געשלעפט צירונגען אין פריד אין גלגל, וועט איינער שלעפן יעצט דיין גלעזער, וועט איינער שלעפן יעצט דיין בארד, וועט איינער שלעפן יעצט דיין קרעדיט קארד. נו, נו, גט דיך אפ! דו וועסט האבן א גאנצע ליין מיט מענטשן וואס וועלן דיך נעמען. הער גוט אויס, תשמע טוב. ווי איז שווער, כמה שקשה לך בבית. יש לאישה קשה קשה קשה, ווי זאגט מען, איך ווייס נישט וואס, ווי זאגט מען, כסח? ווי זאגט מען אויף, ממש א פרוי וואס איז נישט דא אזא פרוי. סאך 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 שווערער צו זיין אליינס. סאך סאך שווערער צו זיין אליינס. ניין, פארשטייסט נישט, דאס איז א. פיין, דאס קען איך פארקויפן. דאס איז מיר דא טווענטי סעווען סקילמאן היכל הקודש, נאכאמאל און נאכאמאל, אז א מאן ליגט אין זיין האנט צו זיין א סבלן, און שוין, בעט דעם אייבערשטן, בעט דעם אייבערשטן. אוודאי און אוודאי קען מען רעדן, קען זאגן פאר א פרוי לאמיר זיך אוועקזעצן, לאמיר זיך אויסרעדן, קוק אהער, איך קען נישט אזוי לעבן, מוזט מיר געבן אביסל לופט צו אטעמען, יעדע זאך, וואו איך בין געגאנגען, וואס האסטו געקאלט, וואס האסטו געטון, וואס ווילסטו פון מיר, וואס? ביסט מיר חושד, וואס ווילסטו, קענסט מיך, ס'דא אזאך ווי ביסטו געווען, מיט וועם האסטו גערעדט, מיט וועם האסטו גע, קום אהיים, דארף מען זיך אויך, קומט מען, גייט מען ארויס, זוכט מען אויף א איד ווער ס'קען דיך העלפן, זוך מען א ערליכע איד ווער ס'קען דיך העלפן, און זוך א מענטש וואס וועט נישט שרייען אויף דיר, זוך א מענטש וואס דו קענסט ארויפגיין דער וועט נישט שרייען אויף דיר. זאג פאר א אינגערמאן, וואס איז מיט דיר? וואס איז מיט דיר? דו גייסט ארום מיט מיט רחמנא לצלן, דו טוסט עבירות, דו מיינסט דיין ווייב ווייסט דאס נישט? דו ווייסט א ווייב האט אזא גוטע נאז? דו ווייסט א ווייב האט אזא גוטע נאז, נאר וואס דען זי איז א ביין, זי קען שלינגען, שלינגט שטילערהייט, שלינגט, שלינגט, שמייכלט, שמייכלט, זאגט גוטע ווערטער, אבער ווען ווייל זי מאכט א חשבון, וואס זאל איך יעצט ענדיגן מיין לעבן? זי טראכט שטייטעלעך שטייטעלעך, נאכדעם שוין, ווען, אבער ווען ס'איז ביטער קען מען שוין נישט פאררעכטן. ווען ס'איז ביטער קען מען שוין נישט פאררעכטן. דו מיינסט מען קען שפילן מיט א פרוי? וויפיל מאל דארף איך שפילן מיט דעם אינגערמאן? דער אינגערמאן קוקט מיך אן, וואס וויל דער שיף מיט? דו ווייסט דאך אלץ נישט וואס איך וויל. געווען איינער איז אריינגעקומען צו איינעם אינדערהיים, און ער זיצט דארט און ער זיצט דארט, טוט זיך אויס די שיך, טוט זיך אויס די רעקל, און ער שנארכעצט אויפן, ווייסט ער האט שוין געוואלט גיין שלאפן. עס ווערט שפעטער, דארף ער עפעס עסן, שוין, געבן עסן, טרינקען, אלעס, שוין, נו, שוין, וואס טוט זיך, שוין. הייבט אן אויסלעשן א לעקטער, הייבט אן, טוט זיך אויס די רעקל, ער ברענגט א קרישמע ליינען לעבן אים, הייבט אן ליינען קרישמע, יענער זיצט אזוי, שוין. עס איז דריי אזייגער, האלב פיר, קענסט זיך אויפהייבן און אהיימגיין, זאגט ער, וואו? קענסט מיך נישט בעטן שיינערהייט? פארשטייסט, די, די, וואס שטייט דארט אין מסכת ביצה, זיי האבן אנגעפאנגען ארויס, נישט ביצה, ברכות, איינעמס, איינעמס קנעכט איז געשטארבן, און געקומען די תלמידים אים מנחם אבל זיין, ער האט געהאלטן אז מען נישט מען נעמט נישט קיין ניחום אבלים אויף א קנעכט, זענען זיי געקומען, איז ער אריין אין א אונטערשטע צימער, זיי האבן נאכגעוואקט, זענען געגאנגען אין נאך א צימער, זאגט ער, איך האב געמיינט כ'וועל ענק אנגיסן מיט מיט לאולעך וואסער, עט עטס זיך אפרוען, יעצט גיב איך, איך גיס, איך גיס ענק אן מיט חמה חמה און ענק האלטס נישט, כאפטס נישט וואס איך וויל פון דיר, איך זאג פאר א אינגערמאן וואס גייט פאר, וואס טוט זיך, איך דריי ארום מיט אים ערשט אויף צוויי וואכן, דריי וואכן, פיר וואכן, זאג זאלסט וויסן, זאלסט וויסן. וואס גייט פאר? איך ווייס דאך אלעס, וואס זאל איך דיר זאגן? ארויסזאגן ברחל בתך הקטנה וואס דו טוסט? וואס ווילסטו? ווילסט איך זאל דיר טאקע זאגן הייב דיך אויף און גיי ארויס? וואס ווילסטו? איך געב אכטונג אויף דיר, איך זאג דיר דו ווייסט, אלעס מסודר? יא, אלעס מסודר. וואס טוט זיך? אלעס פיין. יא, ווילסט וויסן? איך ווייס וואס דו שרייבסט דיך, מיט וועם דו שרייבסט דיך, יא, מיינסט דו קענסט עפענען א אנדערע פעיסבוק אקאונט? זאלסט וויסן. וואס? כ'ווייס נישט, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס דער ראש ישיבה רעדט. וואס זאל איך דיר זאגן אפן און גראב אז דיין ווייב זיצט אין בעק פון דיר און האלט מיט פונקטליך וואס דו טוסט? און זי וויל שוין לאנג אוועקלויפן פון דיר? און איך האלט איר אן מיט אייזערנע קייטן זי זאל בלייבן מיט דיר? דו פארשטייסט דאך אלץ נישט וואס איך וויל? וואס וויל דער ראש ישיבה פרעגט ער מיך. וואס האב איך פון דעם סך הכל? כ'וויל דאך נאר נאך א משפחה זאל בלייבן גאנץ. פריי דיך אז איינער זאגט דיר, פריי דיך אז איינער זאגט דיר וואס צו טון. ווייסט וואס וואס גייט פאר? אלעס מסודר און איך רוף אים נאכאמאל און נאכאמאל. יא יא וואס מיינט דער ראש ישיבה? וואס מיינט? זאל איך נישט זאגן פונקטליך וואס מיינט? זאל איך דיר ווייזן אימעילס וואס מען שיקט מיר פון דיר? וואס האב איך פון דעם? איך האב גארנישט פון דעם. אויב האב איך עפעס פון דעם איז נאר בזיונות. נאר בזיונות. זאג פאר א יונגערמאן, דו ווייסט דו גייסט ארום זוכן פלעשער ביינאכט טרינקען אלקאהאל, דו וועסט פארלירן דיין לעבן! האהאהא, שריי נישט אויף מיך, שריי נישט אויף מיך, איך האב דיך ליב אהבת נפש, נו גיי. וואס ביסטו געקומען דא? הער גוט אויס וואס איך זאג דיר, ווי שלעכט, איך מאך נאך א שלעכט, עקס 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 אויף מיין ווייב, ווי האלט עס שוין, דריק אראפ די עקס באטן, ס'פארט פעידזשעס עקסעס, קומט יעצט צו דאפלט ווען מ'איז אליינס, זאלסט דיך גוט איבערטראכטן, גוט איבערטראכטן, זאלסט זיך נישט גיין צוברעכן דיין לעבן, עסט אהיים גיין ביינאכט, עסט אויפשטיין צופרי, עסטו גיין כאפן א טבילה, און עסט בעטן א טבילה רבונו של עולם, העלף מיך איך וויל א גוט לעבן, נו, כ'האב זיך געצויגן רינגלעך און ברעיסלעטס פון מיין ווייב אין פריערדיגע גלגול, איך טו תשובה, איך טו תשובה, וועגן דעם מאכן מיר אונז א געדערינג יעדע ראש חודש. פאר די פרויען, א שמחה פאר די פרויען וואס זיי קומען די וואך נאכאמאל מיטוואך, פארוואס? ווייל זיי האבן נישט געוואלט געבן קיין צירונגען פאר פאר די עגל, זיי האבן געזאגט אונז מיר ווארטן נאך א טאג אויף משה רבינו, אונז מיר ווארטן נאך א טאג, אונז מיר ווארטן נאך א טאג. אייבערשטער העלפן אז מ'זאל זוכה זיין אריינצונעמען די ווערטער, גלייבטס מיר איך וויל נאר אז עטס, אדער מאך איך צו די ישיבה, נישט די שיעורים, סתם עפענען א ישיבה, היינט קומט אריין א פרישער בחור, איך קוק אים אן, וואס קומסטו דא? ווייסטו גייט אוועק די אפעטיט פון בחורים שוין, וואס קומסטו דא? איך זאל יעצט מיט דיר קנעטן אויף צוויי דריי יאר און נאכדעם זאגן וואס שרייט דער ראש ישיבה? שוין, גיי א צווייטע ישיבה, היינט איז דא א טעלעפאן ליין קענסט אויסהערן דרשות, ס'רופן אריין יעדן טאג אפאר טויזנט מענטשן אויסהערן דרשות, שוין קענסט דיך לערנען ווי דו ווילסט. א ראש ישיבה קומט דא אריין צו שלש סעודות דא, און די גאנצע ישיבה איז זיך מחזק מיט די דרשות דא, און ער וויל איך זאל קומען האלטן א דרשה, זאג איך אים אזוי? איך האב פראטעקציע ביי אייך? א בחור שרייבט מיר מיטוואך א בריוו פון דיין ישיבה האסט אים ארויסגעווארפן. נישט א יונגער בחור, א בחור פון 22 יאר, וואס? וואס ווארפסטו אים ארויס? וואס ווילסטו פון אים? וואו, איך האב נישט געוואוסט ער שרייבט זיך מיט אייך. איך האב פונקט געשיקט א בחור בשטופ. די אייבערשטער געהאלפן, סייעתא דשמיא. שוין, האב איך געקענט צוריק שרייבן פארן בחור מוצאי שבת, שוין, מען וועט דיך צוריק נעמען, איך האב גע'פועל'ט. נו, וואס דארף איך יעצט ארייננעמען נאך בחורים אין ישיבה, ווייל אז נאך אפאר יאר וועט ער זאגן, אוי וויי, מען האט מיר געזאגט אז ס'איז נישט גוט אהיימצוגיין ביי. איך זאג דיר דאך גיי אהיים ביינאכט, וואס? וואס האב איך דיר געזאגט? איך האב געבעטן זאלסט קומען צו מיין טיש? געבעטן זאלסט קומען צו מיין טיש ביינאכט, גיי אהיים צו דיין ווייב, פיר טיש אינדערהיים, זיי אין שטוב, לעב נישט מיט קיין חומרות אינדערהיים, זיי דו א אנהייבער, זיי דו א געבער, זיי דו א ותרן, זיי נישט אזוי פארביסן, איך גיי לערנען, שוין, געב נאך, וואס וועט זיין, וואס וועט זיין דו'סט נאכגעבן? האסט דיך געצויגן רינגלעך אין פריערדיגע גלגול, האסט דיך געצויגן, ביסט א אנדרייער געווען אין מדבר, האסט געצויגן קייטלען, יעצט וועט זיך מיט דיר ציען אביסל, ס'איז גארנישט. ניין, דו קענסט נישט מיין ווייב, וואסערע ווייב האסטו? וואסערע ווייב האסטו? האסט באקומען א דאפלטע שלעכטע די צווייטע, וואס מאכסט דיך נאריש? וואס מאכסט דיך נאריש? די אייבערשטער העלפן אז מען זאל רעדן צום אייבערשטן יעדע זאך וואס מען דארף בעטן די אייבערשטער, און משניות דאס טוישט א מענטש, משניות טוישט א מענטש, גמרא ראטעוועט א מענטש, וואס האט מען היינט געלערנט? וואס האט מען היינט געלערנט? האלט מען שוין ווי? צדיק צדיק ב', צדיק ג', וויפיל? צדיק ה'? הא? צדיק בית! קוים אנגעפאנגען בבא בתרא, איינער האלט אינמיטן זוכן נאך א מסכתא וואס צו קויפן, האט שוין געלערנט 92 דפים, ס'שניידט יעדן טאג, אינגעלייט וואס וואוינען דא אין וויליאמסבורג, אפילו דו הייבסט אן שפעט ארבעטן, נו קום, ס'דא א שיעור דא, כ'האב זיך געבעטן ביי יונה זאל מאכן א שיעור אין בארא פארק, אזוי לעקיש, א האלב אינגערמאן קומט, כ'האב געבעטן ביי בערל, בערל איז דא? געבעטן מאך א שיעור אין קרית יואל, לעקיש, צו וועם צו רעדן, נו, ניין, ער שטייט אויף פיר נאכמיטאג, ווען הייבט זיך אן הפצה? 3:30? איז ביז דעמאלטס טו עפעס א צווייטע זאך, נישט מען זיצט אינדערהיים, נישט מען זיצט אינדערהיים, גיי זוך עפעס פון אונטער דער ערד וואס דו קענסט עפעס טון. נישט יעדער איז געמאכט געווארן צו לערנען א גאנצן טאג, צופרי שטיי איך אויף, איך פארלאז די הויז, אה, קום אהיים, העלף מיט די קינדער. אקעי, כ'וועל אהיימקומען אי"ה ביינאכט ווען ס'איז די צייט אהיימצוקומען וועל איך אהיימקומען. אוודאי נאכאמאל דארף מען דאך צוגעבן די, א מענטש האט נישט קיין שכל קענסט דאך גארנישט טון מיט אים, וועט די ווייב זאגן אז איך חלש איך ליג אויף דער ערד, דער ראש ישיבה זאל שוין אהיימקומען אינמיטן טאג. אן שכל דאך נישט דא, איך הייב דאך נישט אן די גאנצע דרשה, כ'רעד דאך, יעדע פרוי וויל יא קום העלף. ס'דא צייטן בייטאג. נו. דא איז די שענסטע זאך, ברכי נפשי, דוד המלך רעכנט אויס אלע נפלאות הבורא, און ס'קומט צו יצא אדם לפעלו. ס'קומט צופרי גיי ארויס ארבעטן ולעבודתו עדי ערב מה רבו מעשיך ה' כולם בחכמה עשית. ס'דא א ווארט פון רבי יצחק ווארקער אז ער איך ווייס פון צדיקים אז ער האט שוין נישט געקענט ווארטן ביז סוף קאפיטל האט שוין געגעבן א שריי אינמיטן אבער דאס איז די גרעסטע נס נאך. ס'תזרח השמש די זון שיינט אויף יאספן אלע חיות אלע די נאכט קריכערס די נישט גוטע אלע גרושים שטייען אויף ביינאכט. אלע בחורים וואס זיי האבן נישט קיין פלאץ בייטאג דעמאלטס יצא תזרח השמש עיפים ואל מרובצים, מענטשן גייען ארבעטן ביז ביינאכט, מה רבו מעשיך השם, אזא וואונדער דער אייבערשטער באשאפן, א מענטש שטייט אויף צופרי און ער דארף גיין ברענגען פרנסה, טאנצט אריין אין בית מדרש, טאנצט אריין אין מקווה, און ער גייט כאפט א, נעם מיט א קליינע משניות, נעם מיט א קליינע משניות, א אינגערמאן זאגט מיר ער קומט, אפשר ער איז דא יעצט, יא, ער קומט דא, איך האב געבעטן זאל קומען ראש חודש, מיטוואך, קומט צום דאווענען, עס קומען צו שחרית ראש חודש סעודה צופרי, 101 מאל מאכט ער א סיום משניות, האב איך אים געבעטן, קום דא, ער האט געלערנט אין ישיבה, קום זאלן די בחורים זען, ווייל א בחור קומט אריין אין ישיבה, וואס, משניות? כ'געדענק נאך ווי דו שטייסט אין קלאס אין שול ביי די פענסטער און דו פרעגסט מיך פאר 7 יאר צוריק, כ'האב אביסל צייט אין טאג, זאל איך ענדערש זאגן צו לערנען? כ'געדענק דיין קשיא, האסט נאכנישט געלערנט ביי מיר אין ישיבה, ביסט געקומען וויזיטן, ביסט געווען ביי ר' משה גרין? ווי האסטו געלערנט? עפעס א ישיבה האסטו געלערנט? נישט ביי מיר, נאך פאר ביסט אריינגעקומען אין ישיבה. האט אביסל צייט, ער וויל וויסן די גאנצע זאך פון זאגן, זאל איך ענדערש זאגן אדער ענדערש לערנען די צייט? זאג איך אים, זאלסט לערנען אין ישיבה, פיין, קודם דו מאך דיך א שיעור, זאג. נו, 101 מאל משניות, מסכת הש"ס נישט געענדיגט וויפיל מסכתות 101 מאל. נישט אז איך זוך א מענטש צו פויקן, חס ושלום, איך זוך נישט קיינעם דא אויסצורימען, אבער זאלן בחורים זען, זאלן בחורים זען, זאלן אינגעלייט זען, ס'איז דא אזא זאך, אפילו א מענטש ארבעט, קענסטו אויכעט לערנען חי פרקים. מוהרא"ש פלעגט קיינמאל נישט רעדן פאר אינגעלייט פון חי, די לעצטע יארן, איך ווייס נישט די לעצטע 10 יאר, א פרק משניות, א פרק משניות, אין ישיבה, חי פרקים. פיין, מען ווייטער אויך אזוי רעדן, מען האט גענומען דעם שניט. א פרק משניות, איין פרק משניות יעדן טאג, צוויי פרקים, ווידער כאפסטו אריין נאך א פרק, נאך א פרק. ס'קומט ביינאכט גיי אהיים, ווילסט דיך אויסלופטערן, גיי לופטער זיך אויס מיט דיין ווייב. ס'איז דיר נמאס אין שטוב, ס'דיין פראבלעם. ס'דיין פראבלעם. ער וועט זאגן משניות און ער וועט רעדן צום אייבערשטן, וועט ער איר ליב האבן. און אויב וועסט טרעפן א כלה מיט א שייטל וואס זי גייט אראפ ביז די ערד, וועט ער איר אויך נישט ליב האבן מער ווי 2 חדשים נאך די חתונה אנעם אייבערשטן. ניין. ניין, נישט א שייטל מאכט פרייליך. נישט א, נישט, נישט, און אז איך וועל איר אנטון אנדערש און פראסט, דאס וועט מיר שוין פרייליך מאכן? ניין, בכלל נישט. אפשר show off, אפשר ווילסטו העיטען דיך, דו ווילסט ווייזן plain פאר חברים א picture, קוק, איך האב א פריצה, איך האב א שיקצע, איך ווייס נישט וואס. דו מאכסט דיך משוגע, דאס מאכט פרייליך? ניין, דאס מאכט נישט פרייליך. וואס, זיך אנטון אויסגעטוהנע קליידער העכער די קניען ארום גיין זאל יעדער זעהן, קוק! קוק מיין ווייב גייט מיט א. א אינגערמאן קומט ארויף צו מיר, איך האב, דאס איז אויך א מעלה, א מענטש זאגט איך האב א פראבלעם. זאגט ער, איך, רעד צו מיר, איך מאך משוגע מיין פרוי זאל גיין קורץ. איך ווייס איך בין משוגע, זאגט ער מיר. זאג איך אים, יא, אבער דו קענסט איר נישט משוגע אהין, משוגע אהין, אבער זי וועט איין טאג מחליט זיין וואס איז, די צייגער צייגער צייגער, דיך אפלאזן. טאקע? ניין, אונז זעמיר זייער נאנט, נאר איך ווייס נישט פארוואס, יעדע מאל, איך ווייס אז ס'איז שטותים, אינדערהיים איז זי מסכים אלעס צו טון פאר מיר, אבער יעדע מאל געב איך געב אזא קליינע צי נאך אביסל ארויף דעם skirt, און ער ווייסט אליינס נישט פארוואס, וואס ביסט משוגע? וואס ווילסטו? ווילסטו א צווייטער זאל נעמען דיין ווייב? מענטשן זאלן זיין אזוי נאריש, אזוי stupid, אזוי. זאג נישט stupid, דו פארשעמסט מיך. וואס זאל איך זאגן? ביסט א חכמה, וואס זאל איך דיר זאגן? וואס זאל איך דיר זאגן? וואס ווילסטו פון איר? וואס מאכסטו משוגע? כ'ווייס וואס כ'האב געוואלט זאגן, אריינגעפארן א מעשה. א מאמע פרעגט מיך, איך מאך א שידוך, פרעגט זי מיר, אבער איין זאך ראש ישיבה, מיין חתן וועט ליב האבן די ווייב א גאנץ לעבן? איך ווייס נישט. איך ווייס נישט. איך האב נישט קיין אחריות. נאך די שבע ברכות ווייס איך שוין נישט. אדער ער וועט זאגן משניות, און ער וועט, און ער וועט, אויב וועט ער ווערן משוגע נאך די חתונה, וועט ער אנהייבן צודרייט מאכן, טו דיך אן אזוי, טו דיך אן אזוי, ס'קען זיין פאר א וואך וועט ער זיין happy, נאכדעם וועט ער ווייטער משוגע מאכן. נאכדעם משוגע מאכן אזוי, נאכדעם וועט ער ווערן משוגע פאר זיך. נאכדעם טראכט ער אפשר דארף ער זיך אביסל שיין מאכן די בארד. וועט ער אפשר פרובירן צו זיין פרייליך א וואך, וועט ער אויך נישט גיין, אפשר פרובירן צו גיין, זיך אפשר אנטון עפעס, איך ווייס נישט, זיך אויסטון א היתר רעקל, איך ווייס, אפשר ער גייט זיך אנטון א אנדערע סארט העמד, אנדערע הויזן, okay, עס איז נאכאלץ נישט פרייליך. א מענטש וואס איז נישט פרייליך, טו וואס דו ווילסט, דריי דיך ערשט, ביסט בויבעריק, דו וועסט נישט זיין פרייליך, ס'איז נע ונד, תהיה בארץ, וואו ער גייט, ברענט אים. זיי פרייליך, רעד צום אייבערשטן, נעם א משניות, זאג באשעפער, באשעפער, איך בין קוקו. באשעפער, איך בין קוקו, זאג עס פארן אייבערשטן, באשעפער, איך דארף א דאקטער, איך ווייס נישט וואס צו טון. וועסטו זען, עס וועט ארויסגיין פון דיר, עס וועט ארויסגיין, די קאכעניש וועט ארויסגיין פון דיר. דער אייבערשטער העלפן אז מען זאל זוכה זיין צו לערנען און צו דאווענען און מען זוכה זיין צו האבן א גוטע לעבן. אה, וואס טוט מיר וויי, א אינגערמאן קומט ארויף דא, איך מוז עס פארציילן, א זאך וואס ליגט אין מיר, איך קען עס נישט, א אינגערמאן קומט ארויף. שוין הייבט זיך אן רב, איך קען מיך שלום עליכם. זאגט דער ראש ישיבה שריי נישט אויף מיר, נאך פאר איך קען זיין נאמען. וואס? וואס הייסט? מען האט מיך אנגעגרייט אז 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 איך זאל וויסן אז איך קום דא. זאל איך געבן אזא שמייכל, וואס זאל איך גיין וויינען יעצט זאגן, ווייסט אז דאס איז נישט א וועג וויאזוי מען רעדט צו א מענטש, ס'איז נאט אפראפריעט, אונז זעמיר נאך בכלל, אונז קען מען זיך נאכנישט, ווייסט דאס איז נישט די, אקעי שוין איך פארשטיי שוין אלעס, שוין. סתם צו נעבעך איינער וואס איז נישט געזונט געווען דא אין ישיבה יארן, און איך האב געדארפט יעדן טאג זאגן עפעס, ווייסט, שטיי נישט אויף פיר נאכמיטאג, געבארגט געלט פון די גאנצע שטאט, בארג נישט קיין געלט, געדארפט יעדן טאג שרייען, איך האב נישט געקענט, נישט געקענט רעדן צום שיין, א אינגערמאן האט אמאל געקויפט א פערד פון איינעם, איך פארצייל די אלע מעשות נאכאמאל און נאכאמאל, און אזא פערד, ס'איז נישט דא אזא פערד, איך זאג דיר דער פערד ער פארט פיין, קומט צופרי, ער גייט אריין אין שטאל, הייבט אן רעדן צום פערד, פערד, איך האב א וויכטיגע נסיעה היינט צום פריץ, מען דארף גיין, און קוקט אים אן, שוין, נעם נאכאמאל פערד, אפשר דאך, אונז דארף מען גיין, אונז זעמיר שפעט, שוין, ער לויפט צוריק צום מוכר, האסט מיר אפגעפאפט, וואס הייסט איך אפגעפאפט? איך פארצייל עס בקיצור, ס'איז א לאנגע מעשה, דאס נעמט אפאר שעה צו פארציילן. האסט מיר אפגעפאפט, זאג איך, וואס הייסט, איך האב געקויפט א פערד, דער פערד האלט נישט ביי גארנישט, וואס הייסט, לאמיך גיין קוקן, ער קומט אריבער און ער זאגט, לאמיר זען וויאזוי דעם פערד, זאגט ער אים, די פערד, קום איך וועל דיר ווייזן, נעם איין שמיץ, און דער פערד האט אנגעפאנגען לויפן. ס'איז דא מענטשן וואס דו קענסט אים נישט זאגן, ווייסט, דאס איז נישט קיין עסק, דו וועסט אנקומען פינף נאכמיטאג און אויפשטיין אויף א גאנצע נאכט און בארגן געלט פון מענטשן און בארגן קארס און מאכן עקסידענטס און קומען און גיין, שוין. אה, סאו שטייט ער דא ביי די שומר הפתח אונטן, ווער ס'קומט ארויף, זאלסט וויסן דער ראש ישיבה שרייט, זאלסט וויסן, זאלסט וויסן פאר דו קומסט ארויף, זאלסט וויסן ס'איז נישט אזוי פשוט, דא שרייט מען, אה, שוין, ברוך השם כ'האב שוין א גבאי, די אייבערשטער העלפן מ'זאל האבן שכל, פשוט'ע שכל. וואס? וואס זיי שרייט? איך וויל שרייען אויף דיר? איך האב מיט דיר עפעס? איך דארף דיך האבן? איך האב א ישיבה קטנה אינדערהיים. איך האב א ישיבה קטנה פון דערהיים. איך האב מוהרא"ש האט מיר געגעבן א ברכה ווען ס'האט זיך געעפנט דא נאך א שול אין וויליאמסבורג. מוהרא"ש זאגט זארג דיך נישט, ס'וועט זיך שוין האלטן פון תענית אסתר ביז פורים, דו וועסט אייביג האבן מנין ארום דיך. און עד היום ווייס איך נישט צו ס'איז די מנין פון תלמידים צו ס'איז פון מיינע קינדער. ברוך השם, שטייסט איך האב מנין ארום מיך. איך האב שוין איך קען שוין דאווענען מעריב אינדערהיים. איך האב א ישיבה קטנה, פיוטים. נו, דארף לייגן שלאפן, אויפשטיין, איך האב נישט וואס צו טון יעצט, קומען דא געבן א דרשה, וואס וועט מען זאגן, די ישיבה געשריגן? די ישיבה שרייט היינט, די ישיבה שרייט נישט? א אינגערמאן קומט יעדע, קומט 12 אזייגער שבת צופרי, זאג מיר, וואס איז די מעשה? וויפיל מאכסטו א שעה אין די וואך? 10 דאלער א שעה? שבת צופרי, שלום בית איז נישט ווערד א צענער זאל דיך אויפוועקן? ניין? נישט די דאווענען, דיין שלום בית, דיין ווייב שרייבט בריוון, ווייסט ראש ישיבה, ס'איז מיר נמאס צוצושטעלן א שבת. ווייל מ'גייט פון די פידזשאמעס צו די טשולנט. ס'איז נישט אינטערעסאנט. נו, זאגט דער ראש ישיבה, ווייסט, קום דאווענען שבת צופרי, נישט איך דארף מנין. מיין בעסטע יום טוב איז פסח דא. פסח פארן אלע צו די עלטערן, ס'איז דא פונקט מנין, 10 מענטשן, מ'דאווענט רואיג, שמחת תורה, ס'טוט זיך איבער קינד, טו מיר א טובה. 10 מענטשן, ס'איז שא שטיל, ס'איז מחיה נפשות. מחיה נפשות, פונקט ווי ס'איז געווען א עולם, טו מיר א טובה, לאמיך אויך אפדאווענען פאר דו שטייסט אויף, ס'איז געווען רואיג א שיינע דאווענען, איך קען דאווענען אביסל, דארף נישט גיין קוקן ווער דו קומסט, גייסט, רעדסט. נו, זאל דיר נישט זאגן אז ער ווייסט אז שבת שבת דארף מען דאווענען צופרי. איך דארף דיך נישט האבן דא אין בית מדרש, דיין ווייב זאגט ס'איז איר נמאס צוצוגרייטן א סעודה אז מען שטייט אויף פון די פידזשאמעס צו די טשולנט. נא, מיין ווייב זי עסט מיט, יא זי עסט מיט, זי שפילט מיט מיט דיך. וואס דאס זאל זי דאך אויך זיין, stupid זאל זי נאך זיין. דו געדענקסט אין חדר מ'פלעגט פארשעמען א יונגל, די יונגל פלעגט מיטלאכן? און מ'האט געזאגט ס'באדערט אים נישט, ער לאכט מיט. וואס נאך זאל ער טון? מיט וויינען? זאל ער וויינען דא אין פארנט פון דיר? זי ווייסט דאך נישט וואס צו טון. יא, שוין, שוין. איך זאל גיין זיין די police lady? און שטילערהייט שרייבט זי נאכאמאל און נאכאמאל בריוון. זאל נישט זאגן ס'קומט פון מיר. דאס פארשטיי איך נישט, וואס איז די פחד? ס'איז די שענסטע זאך אז מ'האט א מענטש וואס קען זאגן גייט, גייט. זאגט מיר איינער אז ביי א גוי איז נישט דא א זאך ווי צו גיין צו א שידוך, כ'רעד נישט פון א hipster, כ'רעד דאך פון א מענטש. ווער איז דיין coach? ווער איז דיין פסיכאלאג? ווער איז דיין psychiatrist? אן א psychiatrist גיי איך נישט מיט דיר צו א שידוך. ס'איז נישטא קיין רעבעס דארט, ס'איז נישטא קיין ראש ישיבה דארט, ס'איז נישטא קיין מורה דרך. ווער איז דיין דאקטער? איך קען גיין call ן א פסיכיאטער אז דו שלאגסט מיך? איך קען call ן א פסיכיאטער אז דו האסט נאר געמאכט א joke אויף מיך? דאס ליגט שוין זייער לאנג דא אין מיך. אבער ס'ווערט נאך א מעשה, נאך א מעשה, נאך א מעשה, טראכט איך, יא זאגן, נישט זאגן, איך האלטן דרשות, זיך פארענטפערן פארוואס איך זאג, פארוואס איך זאג נישט. כ'האב גארנישט געזאגט נאך וואס איך דארף זאגן. איך האף צום אייבערשטן אז אז א אינגערמאן צו מאכן א חשבון, לאמיך ארויפקומען צו דער איך דארף זאלסט קומען צו מיך נעמען מיין צייט? האסט מיך אויפגעהאלטן ווען? האסט מיך אויפגעהאלטן ביינאכט? ווי לאנג האסטו מיך אויפגעהאלטן? ביז 3 פארטאגס? איך דארף קומען אויף זאגן איך קום שוין אהיים. וואס האב איך פון דעם? וואס האב איך פון דעם? איך האף צו די אייבערשטער. אז ווער ס'טראכט ביי זיך, קוק אהער, ס'דא זאכן לאמיר דורכרעדן, לאמיר ארויפגיין צו א מענטש וואס וועט מיך העלפן. לאמיך ארויף, אדרבה גיי צו א צווייטן, אבער פלעין זאגן אז דו ביסט דא אבער רוף נישט, וואס דאס איז דאס איז נישט גערעכט, דאס איז נישט גערעכט. א גוטע נאכט.